Penna pum theng nikho ahung lhung tai. Kol ni ahung soh tai, sing sung kikhenna ding, lungmong in pheiphung son mai ta. Na chun na jo, na laijon ngai cheng in, ka naote damsel chan si mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Semtil a pat Pathen phudoh nu le pa. Tunin na penna chun na jo na laijon ngai cheng. Dalhan na jon tai na ngai phung lai chang ding. Na dehna khangse lunghei thim o ka nao ngai. Na chun na jo na laijon ngai cheng in, ka naote damsel chan si mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Khangjing hung thou leng somai kim nan tem. Somai kim ta ponte ka ngaipi pi vai mo tange. Sun tin jan tin ka se lungkai jing ka nao ngai. Damsel chan che dan ka lhau ve sing sung mite. Na chun na jo na laijon ngai cheng in, ka naote damsel chan si mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Na sen neo a pat kibul khom nau kumkhua. Se lungmolna chun na jo na laijon ngai cheng. Genthei lengvai in chen hahsatna ho hi, thaulha se hi in na jo hamjang sip jo ahi. Na chun na jo na laijon ngai cheng in, ka naote damsel chan si mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Pathen in damna eipeuvin, tun han dong kiro, phat pha, eipeuvin, amasa phat thei lo, an pha hen. Kachadon ding jong, kihoulim kahung tin. Kihoulim pan, phat phat na le, kachadon khomna ding, taona. Pathen koma kipa thu sei le pante. Nanga dinga loupina hi a keiho dinga kingailu jo theina ding, ka pat nunga pat ko jo na jong pe ka ta hi. Thilha lim hi na dol a kisukhom teng don lou thei kei pon, ka don lou chate ho jeng jong nang phatthei nei boh piu a, ka tahsa uva jong nanga damna hi a, ka lhagao jong khanletna chang ding phatthei boh piu ding ka taona ahi. Ahile, kikhom. Kiba khela kan pui, asang nga. Hi ami khai. Hiche hi kutu, yang kai kutu. Hiche hi apuna. Hiche hi, hiche hi. Kahung uva chun, khap git ding pa chu kan hai ding. Hiche a kela kan pu jinga an pu ding hi. Khen tu hi. Jinga khap git an pu ding hi. Chu hi. Chu hin tin. Hiche hi. Bua khel to kami pu ten. Ding tin hiche hi. Nam nin bet u. Ai na kan ti, chu mi wa chu. Na hung niu le, Silpi nu cha le. A u ma na rin si ba, ti chu na, ti ni chu hin, ti ho, na bai da na, ti jong le. Ti chu chu ma tu na na hon. Nang vai bun ta i vai so nen tu kan sin chi. An jo le. A be nu le, a be pan ro yan tin. Ti chu ngai sui ho i, pa na, a ti chu, a tu na. A pui na hon le. Jing khu le. Ko tha ni le, i chu sa ba chunga na. I si ring ka hon ti ho, a si. I chu pi jong le. I chi na. Custom hi, kichi i va, min i si va, min ti le ni, ni ta ki si la ni. Ai chu, si ba jong hin, men ma jong hin, sa bi jong chon. Nam pa ro nga, ka thai la ma, a khut le le. Hi chun a khut chu, ke thil kui vin ki hon ka la, ka thai. Hi chun ka kui vin e. Hi chun sai bi, pa ma e, ka chi ku ba ka hi le. Ai ti ma chun, a thela ka kui le, khat bang le na kui. Kan thel ku la ma an ku kin. Ai chu, a si chai pon na, ama ma um le ama ma chi na. Hi chu, a si ka ti noi. Ta chu kikhup jong le, ta khat, kikhup jong, ta khat jong le na. Hichu, hichu, pa chu, hichu. Sun kiva chu, kisem uva. Amu na, kipa sang uva, puite, puite, kasei uva, kila hin, ni. Masang lai vang hile, na nga nga jing uvin, tulai in pa lai na kikhen lai. Na vang hi ve kati. Ijin gulu lai le chu hi. Au ni ni to ta cha ma. Inei nom le na ki te no ni ken tuan te ni. Dan ana kan vai. Christian ani pan le. Iti wa yo kana ni ana. Ti ni tu jang. Hai ti te le ti ti. Kadang kadang ho. Ti ni ha. Kasi ko ni la ma na ma. Kati pa ni. Ni na yo. Kasi. Amen. Mala a upa. Amen. Pathen lungset in, hung kihou uva pat a bul a pat in, hung tung cha cha, hung tung cha cha. Pathen lungset na jal in kah uva boina hahsatna na cham louvin. Tuni chan a nikho aphat ho, kitep dungjui uva. Nangho jong, nang kalson thei uva, kisei dungjui a thei ho jouse nan bol thei jing uvin, na chung uva kipa thu nei. Jing lha le, ita ipi pia tu ti kai le um ti chu na, tu tu khan ni tu chu pha le king. A chai le khat isim tu le, ti la chu, a tam le. Chi ti koi tu jing le vo ka tha le. Uva chu jing lha le. Icho hi ka tu king uva kai, kai tu king. Tam le vo na ti le ngai chu pu. Pathen mina na kitao ho hi, kibui le ya ka chang. Bula ko na Pathen mina na ito. Iti wa hi, ita wa bui na. Ka chang. Ai, ti ti na. Ai, ai, ti ti na ti na. Chu, ti hi. Pasal ta, ni pasal ko ti ti si, ti ti ko ti na le. Si na. Kiwa. Hiche a kikai, hiche tina kilai, ti chu na. Tuni a va le ti chu. Na o no. Ahe va le kipa, kichai. Kam ta ka sei ni ta tin tin. Ni mi na sei ni ka sei va. Na ni ti. Sim. Ipi ponam hin sei ji jin lang a la ko ko tong. Vaipi pu ma he pu sala. Neo ya ma ma vai tu. Be ji pata che de, abang abang e. Aba aba na. Nam mu le mi. Nang ma. Abang abang tu. Aya pi ke sun la kon. Aya pi a pi sun son pan an ni. Aunty. Koi koi jong, pi ri chu. Tun amasapen in apa hung ding ko nu. Hoi hi jong le, hoi tah in, kipah tah in sa. Amen. Ka bian ni ko. Apa Jangkholun, apa Len. Palai la. Palai. Pepa. Ani nin apa Jangkhong apa Len. Apa Len. Apa Len to ba. Pa hi apa khat khat. Tubul Mangsi. Lele. Lele. Lele ham. Heminthang anaopa. Heminthang. Sanang kichai tan tun ngai tang. Anu. Neinu, neinu. Thangkam apa ham. Apa na. Apa. Keini mit muai bu ve ni ngai se. Abanin anu. Gulnu akiti, ani hai. Anu. Api. Api Gulnu. Api. Nu. Ai ha. Jong le hoi tah in kive u he ni. Pana, anu Len. Ahat. Anu Neo Khathing. Lamngai. Lamkuling. Ani Lamkuling. Ngo ngo thing. Kichan chu kichan na kilom. Nang ni ni kiti chu na kana sei ding, akijol dan na sei chu. Hitia Chongmung a marriage a na kibol ho hi. A u nu. A naonu hi, a u nu koma, kinim tho a, a u nu. A pi ding pa chu, a u nu a pi ai pa, a u nu. A naonu chu phatthei a bol ai pa, a sela, a kiche be. Ti chu ahi, hi tu dong a kana sei tu. Ani ma, kei tu nang kei tu, thil kal ka ne. Ti loi chu va, a te pa. A dang an na kum te, chu chu, tu na. Bol mo chu ahi, hi jong ahi, tu, amani jong hi, ko in lang to lang jong ma, hi jong kipe chu, aman lou di tu, an na ki, tu na ma ni, tu ta. Hi lang ang, an lang, hi jong kipa chu. Hi jong khat chon la o. Singpi, a chai ding, a u khom a. A u, a u, a u, a u, Sai, ai. Table lang. Chibai kiti hon. Ngaidam uvin na. Kei hi ka kisumo bel bul ani. Ka thil bol ani. Bol khel ka nei ani. Ka kipalam lheh ani. Ipi jongle insunga boarding a kilom kana bol hing lou khat. Kei hi metmo hin tin, in neite lang metmo hi poi. I upa u. Jam na. Ko jam ma. Ya u nang hung ding doh na. Oi ta. Na tha bol ni le tha bol ko ni ti. Abana u neo. Kei a lou di chu. Bol khel lam lou le bol kham. Ka bol khel han na jao lou le, alunghang a ka sang an. Kei mitmo ji ahi jing. Ka uma than, a list phatah a ipe ding, ka phone ji a ka beh uva, kan kimu hi. Ken lekha thenga kiti te ho chu hung sa sa la tua hi phat le nikho ho mu thei dinga, Pathen in phat pha in gun ti chu ka lhon in Pathen thangvahna um e. Tuni hin, kipa ni hin, nidang jing thangthai sang ten lou hin. Keiho dinga hi, lunghel ni nikho hi ding ham lou le. Ipi ti sei ding ham, lunghel ni nikho hi ding ham. Nangho dinga vang chu, kipa nikho chu Pathen hi lhung kei ding ahi tai. Ahivanga, kibonchakei a kipa nikho ahi, kibonchakei a, ikitai niu ahilou le, inop niu, ikho ilau. Hichun, amasa a nahung lai uvin katoh toh le, tuhin, hichun a hung lou sese chun, nahe pouvin nati. Hichun a hung sese vang, nahung kit tai tavang ni, chi kei di ba ka ding. Ahivangin tuna lai hi, katoh talou di. Hichu kalung ahel pen tan e. Katoh talou di. Hichun ipi hijongle, keiho lang sangin, nangho langin, nei ngailutna ho le, nei jabolna ho le, nei mangpohna ho hi sei jou lou ahilou, kipa um tah thil. Adeh deh a chu kaseidoh nom chu, Christianity jong kijui a, ipu ipa custom tena lhungpi jong kijui. Hitia ani a kijui, kikop to a kijui to, to a ti ti ta, Christian dan ahilou, custom to ti to ang to, kimi ti ba ti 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 ma hin. Ajou a, naote ni kiphit to ding, kivangboh to ding kati chu, ka u te ho changse, ka nao te ho changse, chu kei ka ti hin ha, ti hin ha chu ken kati lou ahi ta. Aphat le tai. Ale dina sa ve. Tuni ha hi teitei ding hi. Kei lunggel chu ahile, Godal chu in langa ho in an khup mai le, nangho lang sese in napohna choi ho jouse chu achunga nase lha diu. In nei lang te in an vet nunga alung alhei uva le, athel langa koi da, sunga koi ding, alung lhei lou a khup ma koi da, achunga koi. Nan koi so kei pal in nei lang ten avet ding. Adih poi ati le koi da, abu la nung koi kit ding. Thil mama na achunga nung koi. Akisang po lai ti, avah me, ti he, ti na he. Ahile ang kikoi jouse, ang kivet na, athel lang ang kikoi, asung ang kikoi ahile, akikoi jouse, aboncha keiya kisang e. Iche nauva, mite ho hin abol jong, ahilou le ho hin bol kha. Ita, iche, ta, ti. Kate ta kan chom kan sil le. Hung ga nya ga che chun. An khup mu. 20,000 kakoi u le, koima cha chat lou tapon. Ale, ajona, abepa hung len to na sim le 20 hi na gula ma man thel dam kati le. Anung khup ka chunga koi le. Ngeng chi tu khun lai ni. Ken le, oi pu Sasan le, ong ling ka pu da, hung no honin, bang lo bong to so de, khun ta te ka, le tu la ka tu le, ko mai kui be lo, sang lo, ti dan pa chu. Christian dan nang ke na di e. Ale pui pa dan nang ke na le. Bang thong pi. Na ti ne bu dang sel len lang. Na pu na tang ke ken lang, chan nu chap pa na sa lang an ti le. A u nu in, masang a pu pa ma chu. A nao nu an na da la, a u nu in ya le. A lung a le lo a la, nao nu chu na vang ham pui kiti a, pu pa na na se lo ang. Chu hin tin. Ma bu chu. An se lo bu. Chu hin tin lung hi mo na ka se pun. Tu vang a chun. In nei te jong, lam kon te jong, i boncha kei min, Pathen min in, a jang kei le damsel le kipa me ti. Kila su ken te ti ka tahsan e tai. Chule chu chu nang khan in tin. Goral khup le khup lou pa thu jong chu nungte mateng le, mite la ahilou le, koite tabang la. Kha te. Te la ti ti pa ni pa ni ko. Na sen neo a pat i pulkhom na kumkhua. Silungmolna chun na jon, na lai jon ngai cheng. Genthei le vai in chen hahsatna ho hi, thaulha se hi in na jo hamjang si jo ahi. Na chun na jo, na lai jon. Lhao midang sel chan ji mai ta. Vana kongkhal chun khat lunghei sela. Vaikundoh thei dinga um i kipah u, i kipah u. One, two, three. Pathen goupi lenpen ka ngai bonchoi. Pina pum theng nikho ahung ta. Kol ni ahung sotai, sing sung kikhenna ding. Lungmong in phei phung son mai ta. Na chun le jo, na lai son ngai chengin. Ka nao le dam sel chan si mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina Laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung semdoh dingin, Pathen in phattheina boh tahen. Khangjing hung thou leng, somai kim nantem. Somai kim taponte ka ngaipipi vaimo tange. Sun tin jan tin ka se lungkai jing ka nao ngai. Damsel chan chi tan ka lhau ve sing sung mite. Na chun na jo na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung semdoh dingin, Pathen in phattheina boh tahen. Na sen neo apa, i pulkhom nau kumkhua. Silungkholna chun le jo, na laijon ngai cheng. Genthei le vai in chen hahsatna ho hi, thaulha se hi in na jo, hamjang sik jo ahi. Na chun na jo, na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung semdoh dingin, Pathen in phattheina boh tahen. Christian insung semdoh dingin, Pathen in phattheina boh tahen. Pathen goupi lenpen ka ngai bonchoi. Hinna pum theng nikho ahung ta. Pum ni ahung sotai, sing sung kikhenna ding. Lungmong in pheiphung son mai ta. Na chun na jo, na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung semdoh dingin, Pathen in phattheina boh tahen. Semtil a pat Pathen phudoh nu le pa. Tunin na penna chun le jo, na laijon ngai cheng. Dalhan na jon tai na ngai phung lai chang ti. Na ten na khang se lung hei ti mo ka nao ngai. Na chun le jo, na laijon ngai chengin. Pathen in phattheina boh tahen. Khangjing hung thou leng, somai kim nantem. Somai kim taponte, kangaipipi vaimo tange. Suntin jantin kase lungkai jing kanao ngai. Damsel chan chetan kalhau ve singsung mite. Nachun najon nalaijon ngai chengin. Kalhau ve damsel chan che mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Nasen neo a pat ipolkhom nau kumkhua. Silungmolna chun le jon nalaijon ngai cheng. Genthei lengvai in chen hahsatna ho hi, taona se hi in najo hamjang sim jo ahi. Nachun najon nalaijon ngai chengin, kalhau ve damsel chan che mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Khangjing hung thou leng, somai kim nantem. Somai kim taponte, kangaipipi vaimo tange. Suntin jantin kase lungkai jing kanao ngai. Damsel chan chetan kalhau ve singsung mite. Nachun najon nalaijon ngai chengin, kalhau ve damsel chan che mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Nasen neo a pat ipolkhom nau kumkhua. Silungmolna chun le jon nalaijon ngai cheng. Genthei lengvai in chen hahsatna ho hi, taona se hi in najo hamjang sim jo ahi. Nachun najon nalaijon ngai chengin, kalhau ve damsel chan che mai ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Tuni kimanchahna ding program tamcha hin simdohna hin nei kate. Nungah Ningaiching Elias Chingphu Haokip, Golhapna Kinbo, Thathum nisim 24, kum 2018, Leisim ni, thupi, kanaonu, mihem asang a 10 hin nun pang hen, Genesis bung 24, chang 16. Tin thempu a ipanpi diu chu, Pastor Thangtinlal Haokip, KBC Central Church Chavangphai Pastor hi ahi. Kin vaihom, kei kahung hitan, phat patna la, houbung la number 2. Hiche labu hi, tuni ticket program anu lama chu um ding ahi. Phat patna taona hi, Pu Jamlet Haokip, Mission and Evangelism Treasurer ma hung pangin tin, lemna thusei, Pu Thongsei Haokip, Pepa, maicham sempina, Nu Martha, anu kiti chu, nungah Chingpi, anu pena nu hitin, vangphongpina le, lhahdohna kin thempu, tunia ipanpi diu ama hung hitin, Golhapna Labu Baptist Youth Department, houlimna phatpi khat, aban le houlimna phatpi Pu Pahou, Paohou, Nuphong apenna apupa, lhahna lasa, Tobi Hatngainem, lhahna thusei, lhahna thusei, nungah Ningaiching, insung miten lhahna lasa, Golhang Heminthang chule Lamneithem. Houlimna phatpi thumna, insung mite kiti ahi, tunia hilai a hung lha, phatpi kanei nom e tia, phat kanom ma hile, kei koma eihetsah uvin lang hiche sunga hi, Gandhi phat jong hung hin tin, chule Doctor Academy hon jong phat kanei nom uve tin tin, hiche sunga hi, phat abancha hung chalha ding ahi. Kipa thuseina hung hin tin, aban le kilhan dohna. Hia chu program hin bol ding ahi. Amasapen in, tuni, ichanu, naonu, nungah Chingpi, lhahdohna kin kona hung pang a jouse, keima, phat homtu hitobang in, nabonchauvin lemna kahin nei jing ahi. Chule hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna eipeh uvin, tuhin, houbung la number 4 chu ibonchan dingin sakhom uvinte. Van le leiset hung sem, chitin namtin jouse, kahung kon nau, kahin nau Pathen, nalungsetna kidang tah tuni a neimusah u hi kakipah u namin kathangvah u ahi. Lhagao Theng in neihung kivoppi uvin lang, neihung kiloikhompi uvin tia, kaphat te ho, kahinkho te ho, kabol ding, katoh ding, kasei ding ho jouse nangma khut sunga hin lhandoh a, hichanga hi panpi ngai a katao nau, Huhhingpu Jesu min neisanpeh un. Amen. Demna thusei Pu Thongsei Haokip tepa ama phat napeh ute. Kipah lheh jengin, insung miten kangaito sangin, kipah amin mipi, sa le lhanga u le nao, Golgam phai gam a, kikou a, khat kihou jouse, insung mite ngailutna le ichanu Chingpi ngailutna jal a, ibonchauva tunia ikikhom khom thei jiuvin, amasapen in, insung mite thakhen in kalim nau chibai kahin bol e. Kipah in, Pastor pa, amaho jouse jong, kaja nau le kalim nau insung miten kahin phong u ahi. Kipah lheh jengin, keiman chomcha limna thu kasei nom chu thante, kakipah e. Maicham seipehna kin hung hitin, Dulon Martha, tunia Golhang neinu, apenna nua kona maicham simna program ama phat napeh ute. Kipah lheh jengin, amasapen tah in tuni nikho a Pathen in eiho jouse damna eipeh uva, hilai muna ihung kalson khom jiuvin, amasapen tah in Pathen chu thangvahna kahin pe e. Hitabang program hung kinei a, lunggel ngaito hung kinei a kipan in, akah kom kom le lungboina ho hi akinei jin hijongle, Pathen in insung mite, houbung mite hen lang, chukit jongle mun chom chom a, nu le pa te ho, u le nao te ho taona le thumna isanpeh uva, tuni nikho in, nisa sa lheh hen lang hijongle, boina imacha umlou hela, program te ho ichalhahpi tah jiuvin jong Pathen thangvahna avel in kahin pe e. Tumai lam in khoa, ichanu inaonu akalson dohna dinga, tuni nikhoa sah le langa, u le nao, nu le pa hen lang, loi le pai hen lang, chukit jongle a student ho hen lang, ibonchauva hin kalson uva, amaho mailam a Pathen henga vangthupina ineina diuva hin anun jong, keiman jong tuni nikho in ama Pathen phattheibohna achan jing theina dingin maicham kahin sem in e, keiman kaseidoh nom chan chu tante, kakipah e. Vangthupina le lhahdohna kin, Ginthempu a kon hung hitin, chuteng le Baptist Department ho nabol u ahin, phat te ho aban bana kigen thei diuva kahin hetsah in, Ginthempu a kipa e. Kipa umin, hitabang nikho phatah, phat phatah, nikho loupi tah eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hitabang kin gon loupi ho, houbunga hung um ding toh kilhonin, kigonna taona puma ihin man jing u tah ahi tuni nikho. Imu uvin, chule isopi deitah u, nungah Chingpi, Ningneiching, ama hi vangthumpina le lhahdohna ihin nei ding u toh kilhonin, houbung membership hina dihtah, chule Chavangphai citizenship hina jong anei hi toh kilhonin, phat masa thildang jouse, tilkhouna hin, vangthumpina hin, chule ijakai ihung chelhah masang u hin, tuni nikho in, houbung secretary pa in, houbunga kona, hitabanga recommendation phalpehna akinei dungjui le akiphalpeh dungjui jin, hiche hi simphongna le simdohna hin nei masa le phante. KBC Centre Church, Chavangphai, Gambih number 15, Moreh, Tengnoupal District, Manipur. Recommendation, 24th April 2018. Chavangphai vangkhoa cheng, Milun Jamdou Haokip le Nulun Hatkhonem alias Martha Haokip, chanu ani channa, nungah Ningneiching alias Chingpi Haokip hi KBC Centre Church, Chavangphai, Moreh a houbung mi hina alah nikho a pat tuni lhatun nisim 24 nikho chan in houbung dan toh kikal a chonna anei lou jeh le, houbung dinga simthei umtah le tomngaina neitah nungah khat ahina banin jong, tutua jong Deaconess ti chu Deacon Miss ahina toh kilhonin, Board of Deacon KBC Central Church Chavangphai in houdan thenga ji nei thei dingin nolna bei seiphatna recommendation lekha hi kahin peuvin ahi. Nungah Ningneiching Elias Chingte Haokip, apen ni 20/8/1994. Hoina kipui ni 31/12/1994. Apuina kin thempu Pastor Halkhotong Haokip. Atuilut ni 21/4/2011. Tuilut sahpa Reverend Tongkholun Haokip. Houbung thalheng a Pakai lhacha Pastor Thangtinlal Haokip, Church Pastor, Mr. Seikhokham Mate, Church Secretary. Abanin, witness recommendation, 24th April 2018. Nungah Ningneiching Elias Chingte Haokip in Pathen houdan thenga jineina anei nikho a atoukhompi sakhi witness dinga ahin kilan nungah Lhingjakim Kipgen hi houdan thenga kichenna a palai witness a pang thei ahi nai tin Board of Deacon KBC Central Church Chavangphai in phatsahna seiphatna lekha recommend kahin peuvin ahi. Houbung thalheng a Pakai lhacha Pastor Thangtinlal Haokip, Church Pastor, Mr. Seikhokham Mate, Church Secretary. Hiche hi houbung langa alutna ding, alhunna ding houbung lamkai ho khat penpen in Pakai min in lahpeh le kipa inte. Pasal a dinga numei, chule numei a dinga pasal ahi, tuni nikhon, i sopinu Ningneiching hi hitabang kimgon le jineina dinga dan theng chule kigel lhahna ahin nei toh kilhonin, tuni nikho hin lhahdohna kin chule hung kitah lang khopi ahilou ahile houbung mipi in, chule insung mi in adeisah nau Bible chang khat ahung kitah lang e. Chulai Bible chang a kona hin chomcha khat Pathen thu a na kihoulim chule tilkhouna chomcha inei kating, taopehna kahin nei le. Hichu tunia kin theng phat kahin lahna chaina hung hi ding ahi. Tuni nikhon hiche lai Bible chang hi avel in athah in simdoh kit inge. Chang 20 le, sorry, chang 58 a kipat chun hin sim inge kati. Genesis bung 24 chang 58. Hijeh chun Rebekah akou lhonin ajah a, "Hichepa toh hin kilhona nache ding hitam?" ati lhon le aman jong, "Che tange," ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajen le apangnu, chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chule amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, "Kanaonu, mihem asang asang som hin pangin, pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen," atiuve. Pathen in thu isim nau phatthei boh piu hen lang. Tuni nikhon chulai Bible chang uva hin ivet na hile, Abraham in jong achapa ji ding, amou ji ding hi jat dang, nam dang ana deipoi ti akimu in, 24 bul lam ivet na hile. Hitobang chun asopite lah mama Bethuel chanu asohpa asol in, hitobang chun bailam pen a sei dingin Rebekah pui dingin asol in. Hitichun pui dinga asol bang hin asopite hon jong ama chu ana phalpeh uve. Thilpeh jong apeuvin, thilpeh manlu tahtah jong ana peuve. Chule athupi pen a atahlang ahi. Kachanu, kanaonu, mihem asang asang 10 hin nung pangin, ati. Hiche lai 60 le, chang 60na a, kachanu asang asang, mihem asang asang 10 hin nung pangin, ati. Ivetna igel a le, thil loupi tah khat in kamu in ahi. Ajeh chu ipi ham itile, langkhat a sei dingin, mihem a dingin, mihem khat sunga apettah dingin, asang asang a ahin thei ding le, asang asang 10 a hi hingdoh thei ding chanu ahi ding chu. Apettah sei dingin, hithei lou thil khat ahi. Hijongle hiche lai hin simlhah nauve. Pathen phattheibohna kanglou hel in chang hen lang. Chule ama a konin hitobanga hung pengdoh akhanggui hi tanlou hel in che jing jing. Chule um jing jing hen. Tina toh kikop chet hen tuni in sei in. Na melmateu kelkot bulpi hin tophau hen. Phattheina kanglou hel a akhang akhang a, phattheina chan jal a, ama a kona Pathen phattheiboh channa, mihem asang asang a ahung pena. Chule tehse hon, nache nabol gam kakhao bol tan lal bang, ati tobang bang. Phatthei ana bohnau. Hitobang chun Rebecca hi phatthei ana boh uvin, ana sol. Le hiche lai Bible a hin, hive, Abraham ahin, chule asopite, Rebecca sopite ho. Tulai eiho adeh deh in Kuki chate chondan toh kitona khat mudoh thei chu ipi ham itile, chule India pumpi jong ti thei ti ding ahi jing. Patriarchy system ti chu pasal a kikai hina hi avetsah mudoh in aume. Pasal in hitobang chun numei ga kihol in jing a ga kipui. Achaina chang 67, 67 lam chu ivet na hile, akipui jin, ji in anei tai. Pasal hon numei ji a kipui uva, ji a anei uva. Hiche numei ho hi mun khat a kona mun khat a transfer ti ding ham. Mun khat a kona apenna in hilou khat a chu in chen sem ding ahilou ahile, member khat ga hi ding ahi. Member khat ga hi ding ahi, ga ji nei lou. Thupi kasa dehset in. Tuni hin ga ngaito leu hen, gel leu hen. Mihem chu kibang lou chu ahi mong nai. Hijongle, numei hin adehset na dinga, achehnau, chule achehnau, apilnau hi ipi ham, ipi ahung kilang ham tile mihem, chule numei hi ahung ji nei jou tengle akilang ji ti. Kei vang chun kahe nai pon, tuni chan hi. Tua jong hi a color hi, ipi color ham ti chu hung kihedoh na ding hi, jing nikho, phai nikho, kigop jou, ichan kum khat ti ding ham. Abang chu kum keh a jong kilang pai pai jing ta chu color chu. Kum keh a hung hi le, numei ho color hi. Numei ho hi, aji nei masanga nomsa tahtah jong um ahi. Genthei tahtah jong um ahi. Anomsa ho jong chu, anomsa e tia, genthei tah hinkho, genthei tah hinkho gaman jongle, mangthei kom jong mi dimset ahi. Umda lou ahi. Lungdon umtah, kipa umtah chu ahi. Ahinla tuni nikho a hin, numei chingin Bible in ipi asei em? Numei chingin a inchen akisemtup joh ahi, numei ngol in vang a inchen asukeh joh ahi, ati. Proverb bung 14 chang 1 chu ivet na hi. Kichen tah in asei. Hitobang minu ahilou ahile, hitobang numei chu ajipa dinga numei ching chu lallukhuh ahi. Kivaihomna le ichenau lungjui ahi. Bible thu a chun numei ho chu um khenkhen a thipbeh in um le kati, ati Paul in. Hijeh chun miching ahina pau, chule thohhat ahina pau hi gal ajosah le, gol ajosah ji. Goljona le galjona chu mihi numei te hin thipbeh a aum pau hi. Numei goljona le galjona khat, galjona lampi khat chu. Thilpha bol in kijem jong le, hiche chu apolama thilpha abol uva, hitobang chomkhat kah dinga chol theilou hi thupi a agel teng le, chol theilou kijemna, kijem a ana kijep ding pa hi ana sumil a, ahilou ahile akijep louna kah ana um in. Chol thei dinga kijepna ana nei kah sungin chol theilou kijepna hi ana lhatang ji. Hichu Pathen mitmu a dinga manlu tah ahi, ati. Chol theilou a mihi, chol theilou a numei ho akijep ding u hi. Numei ho dinga, Pathen mitmu a dinga numei ho hi manlu tah ahi, ati. Hijeh chun tuni nikho hi chol theilou a kijem ding, chule pasal thunoija inchen, louchen, ahilou ahile sum le pai dinmun ahi, nei le gou dinmun ahi. Ijakai hi nangma pasal hetpi lou, ahilou ahile hetphah lou, kitia natoh, kiti jouse natoh ahi. Numei dinga numei ngol natoh ahi, ti hi tunin seidoh nom e. Ati tuni nikho nakalsonna ding ahin, nalhunna ding mun hi insung nom jong hi maithei, insung nomlou jong hi maithei, insung hahsa jong hi maithei, insung nopsa jong hi maithei. Ahinla hiche insung nopsa, ahahsat chu nang dingin athupi poi, langkhat a sei ding. Amavang tuni nikho hi nalhunna le hiche insung a nagajineina ding mun ahi, nagamothahna ding mun ti jing u. Nagamothahna ding mun ahi. Lallukhuh nakhuhna ding ahin, amasa penpen in linglukhuh nakhuh masat angai ji kati nom in ahi. Koimachan linglukhuh khuh louvin lallukhuh khuh ding akhuh thei pon. Avangpha jakhat lah khat in akhuh khah vang le thil chu ahi. Hichun mihem atamjo le numei, ahilou ahile jineina hinkho chu phat hung kikhel ahi, chule hindan hung kikhel ding khat, khang khat chu ahi. Khang khat na, khang khat na hung galkai a, khang khat na hin jot kit ding ahi ta. Khang khat na hung lut na hile, nanga dinga jong hi hindan le khang chidol chu hung kikhel ding. Lunggel tampi jong hung kikhel. Nagel lou beh tampi jong nahin to nalai ding. Nagel bang banga chilou thil tampi jong hung um thei nalai ahi. Hijongle, tese ho in, tuni numei le balke alhah lhah na ti. Numei le balke chu. Numei le balke chu, balke chu khat le pi doh le ama ahi jeng. Ahin chu jong chu aneo behseh kasa hin, balke toh te tah lom lom na chu la. Hijongle tunia hin, hiche aseinauva, tese hon aseinauva ka, ken keiman kalah doh. Akipe doh le, mun sunga kache chu tunia hiche lai mun hi. Phungmin, pu gao pa gao phatan tin phungmin sih chu nalou. Haokip insung nahi. Tunin nagaji neidoh a le phungdang nahi ding ahitan. Phungdang nahi ding ahin, Haokip chanu a chu avel a kile kit lou ding pa hi. Ahilou a le, Haokip chanu avel hi kit lou ding pa hi. Nangman responsible lentah nanei. Mopohna lentah nanei jing. Tuni. Hiche chu, nangma lhahna le, nangma lhunna. Numei le balke kiti na, balke kipedohna te achan banga chu, nangma hi, amaho chu chang den den jing ding nahi. Nachan den theina ding ahi, tunia hi, injo a insei, guhthima, lungthima nunnemna. Chuta, chu nakijem nahi jing jing thei ding hi, tunia goljona le galjona hi ding hi. Athupi pen hichu ho jouse nahin jo theina ding. Ahilou ahile, insung nom ahung kon, nang jal a insung nom ahung kon doh theina ding ahin. Thil dang tamtah um jongle, thohhah pentah le, Ahilou ahile, ilungthim a gel dinga gel hahsa pen khat chu, ngaidamna a nunnem a goljo ding hi nanga dinga nagoljona loupi pen tah hi dingin kaseidoh nom e. Chule hiche ngaidamna ahat lai chan sea hi insunga jong kitona jong um intin, kipana jong um ding ahi. Chule lunglhaina jong um ding ahi. Thil jouse jong ache dih ding tampi um ding kagel e. Tulai jin numei tamtah kiti le, eiho lah jong hi ijao kha diu ham ke. Koiman jong adei hilou. Ahivanga chu ajipa toh kihoutoh na ahung choplut na hile, insung kingailu tah te jong chu thang jeng jong jeng na, kipeh khel meh mut jeng. Dimset, umda lou ahi. Akiseidoh a jong um, aki-im mong jong um. Dimset. Tunia hiche lai muna KBC Centre Church ahin, chule insunga nanu napa te ho hin, hiche insunga kona chu insung khat na dinga hi nahin lhadoh u ahitai. Nalhadoh u ahi toh kilhona chu, tunia nangman nachena ding muna hi nache khel ham, ahilou ahile tahsan umtah a insunga kona, houbunga kona kalhadoh nau, nachena ding mun chu nache kha ahile, eipa va thih man toh nabah ding, nalhunna dinga chu thih man toh nabah ding ahi kati. Amavang nache khel a le bom nabah ding ahi kati. Gangte ho khat in numei khat lha uvin, upa khat hung valut in, pa, jeh tah a khu bang abol u he, ati nai le, bom khat athah doh u ahi, ati chu. Laiya khu ipi bol u ham, ipi nabol u ham tile, bom khat alhah doh u ahi ati chu. Numei ana lhah doh u ahi ati chu na. Numei ana lhah doh, bom toh ati kha. Langkhat a igel a le, adihna chang chu. Tua hi lungthim, lungsung, guhthim nunnem a chu nakivon a, nanei lai chan se le, ahilou a, chujongle, ngaidamna nanei lai chan se a chu, tunia hiche tobang hi nahi ding. Magnet tobang nahi ding. Numei nunnem le numei kamdam kamnem chun mi ahui jin, amavang apoh leng lung ham, ahilou ahile, angailou ham, nalhunna in muna chu, ahilou ahile, nalhunna te chonna le khanna hi na insung toh kitoh lou a, nachon kha ding chu, nang chu sei hih jong le chu, kanunnem le ti jong le chun bom toh tekah chu nahi jing jing ding ahi. Hijeh chun tunia hi keiho hin magnet hina kati u. Hichun hiche hi insung nom, insung nom lou hung kipatna chu tunia hi abih khatna hung hi. Tunia naji ding pa hi a insunga dinga aji nei masapen ahi ahile, nalutna insunga dinga hi, insung nom kipatna hi ding ham, insung nom lou kipatna hi ding ham? Hiche nangma chunga akingapna tamtah um e. Ani vei channa ji nei ding nahi ahile, sorry, kasei kit. Najipa hi amaho insunga ani channa, insunga ji neina ani channa hi ahile, insung nom hung kipatna ding le insung nom lou hung kipatna ding ani channa chu nahi ding. Hijeh chun tunia hi, insung nom le insung nom lou hin sohdohna ding hin, tuni numei hina le numei chungchang jong tampi kahin sei tai. Chule, hiche ho jouse kahin seina hin, tuni nachepi ahilou ahile, chepi thei dinga nagel a nachepi chu, nanga dinga jong thil tamtah phatchomna hi ding kagingmo in, chule katahsan khat ahi. Hijeh chun tuni nikho hin, ama ding kiuvin sei jongleu hen, numei tamtah le tunia ji neilou lai nungah ho dinga jong hi tamtah jao lei tai, kati. Hichun tuni nikho hin, Pathen henga taona le thumpehna, vangbohna kahin nei ding ahin. Hiche masang chun tuni nikho hi nungah Chingpi, tuni nikho a recommended phalna akipe a, jineina kineina anei ding ahitah jeh toh kilhon hin, koitobang in ajineina a hampha in lang, chule vangpha in, tia hitobang maicham sempeh nom, ahilou ahile maicham hin luipeh nom aum jongle, hiche phat chomcha khat hi akihong in ahi. Hiche lang mai, kiphalam lou hileng hilang muna hi nahin jot uva, nahin koipeh jing diu ahin tin. Tuni nikho hin, Chingpi hilang muna hin, lai muna hin hung dingdoh in lang, chule lai muna hin hung dingsoh le chun phan tin keima in Pathen henga taopehna le thumpehna kahin nei ja. Hiche taopehna le thumpehna kahin nei chai chai teng le BYF te nungah gollhang hon program kitol dungjui le che dungjui a chu nangho, nangma ho in phat nahin kilah uva, nahin bol ding ho chu nahin bolpeh diu ahin tin. Tunia eiho jouse chu hatah a ikigon ding u hi Pathen lunglhaina le Pathen lungdeina lampi khat chu ahi. Ajeh chu Psalm number 127, chang 1 in asei banga chu, insa Pakai apan lou le insung panna bei a asah u ahi, ati banga chu. Tunia kichenna ding, kichenna ding phat le nikho jenga jong hi Pakai apan lou a hi kichenna jong chu mohseh thei ahi. Chule lolhing lou, losam thei ahi. Hin sei in te. Amen. Pathen in taona le thumpehna. Mipite hon nalunggil sung cheh uva nahon jong taona kahin man teng le nahin nalunggil, nalungthim gil sung cheh a nahin neipeh diu hinte. Pathen henga taona kahin nei ding ahi. Nahon jong nabonchan taona hin neipeh diu. Chungnung pena kikhelpeh neilou ka Paopi, ngailut dimset. Tuni nikho hin ka sopinu Ningneiching, hitabanga nangma thu toh kitoh a jinei kengneina nei ding ahin gon le hung kigel lhah dungjui jin, phat le nikho neipeh u toh lhonin, nahinna thu chule nathu a jou tilkhouna le nahinna thu a kahin tilkhou pum uva, jinei kengneina dinga adohna kin kahin nei u toh lhonin nangin ama hi akalsonna, achena kengneina muna phatthei boh inlang, na lhagao vin vop jing jing dingin nang sung ka taopeh ahi. Hitabanga jineina a na lhagao vin kaihoi jing inlang, damtheina, phattheina napeh a, chihna, themna nangman napeh a, lhagao a tahsa a hatna, chihbilna jong nangman napeh ding ka taovin ahi, na anga ka taovin ahi. Tuni nikhon, nungah Chingpi, nungah Ningneiching hi, keima Pastor Thangtinlal Haokip in, Pa, Cha, chule Lhagao Theng mina ka lhahdoh ahitai. Phat apan talou hitin, tuin Gollhahna Labu Baptist Youth Department ho hung hintin, amaho phat kichai chai le houlimna phat pingkhatna, houbung le abahkai department ho velkou louva, phat ho ahin kigo pei ding uvin temna kahin nei in, chule hiche jou teng le, vahchoi la isahpeh jing uvin, nungah Lamneithing, ama le kibolpeh diuvin hetsahna kahin nei ahi. Pathen ginga nu le pa jana neija, chule alamkai ho jana hin pe a, tuni nikho a kilom tah a Pathen houdan thenga jineina ding, kingneina ding lunghing gel a nungah Chingpi chunga amasapen pen in kipa thu katohkhompi Pastor pa ahin, chule Board of Deacon ho jouse le houbung mite ho jouse thakhel in kipa thu kahin sei masan ahi. Anina in, hitobang Pathen he a, Pathen ginga, nu le pa donga chule houbung mi le Pathen lungdei a jineina, kingneina nei thei ding chanu hin simdoh le hin khoukhahdoh jouva anu le apa chunga jong katohkhompi Board of Deacon ho jouse thalhengin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin nungah Chingpi hi houbung hi eidalhah diu ahitan. Lamkhat a igel a hile kipa um lheh jengin, hijongle houbung hi aman eidalhah tah diu jeh chun athong houvin. Tuletu hin jong Deacon Miss eitopi u ahin. Ama hi ahung kikhen letna pat a hi houbung sunga houbung mite chule lamkaite hon manna thei thei a hung kimang jing nungah khat chu ahi. Sunday school chapang ho toh jong phat sot a hung kivop jing jing nungah khat chu ahi. Tuni hin Sunday school chapang ho jong hi ngai lheh uvin tin, lhalal lheh uvin te ti jong hi kalungin kagel in ahi. Hijeh chun tunin akalsonna ding, akingneina ding ahin, houbung mite ho jouse le nalamkai Board of Deacon hon kakipapi nau vetsahna le kalhah nau vetsahna le kangailut nauvin, chule khangthahte ho kitilkhou theina dingin houbung minin dan thenga Pathen min pen a jinei ding nahi jal chun dangka 10,000 kapeh nom uvin ahi. Anina in, tuletua Deaconess hina in jong nadalhah tah ding jeh chun nakhel in khat hung kilheng tan tin, napanmun hi hung ngong tan tin, Deacon Miss nahin pohpeh nau chunga jong kipa thu kasei uvin, chule hiche na ding jong chun kipa thilpeh in belkang khat kapeh nom uvin ahi. Hichu tohkhompi houbung treasurer pa U Thangpao in chaidoh intin, eipehpeh u le kipa um inte. Achaina in, nakingneina a Hamjang phan lang Hatchungnung Pathen in phatthei naboh intin, minu lolhing tah, chule vetjui thei tah minu in nahin sem tahen ti hi houbung a kona Pathen phattheibohna kathumpeh nau hitai, kakipah uve. Houbung sunga khangthah nungah gollhang Pathen min pen a jineina marriage bol ding ahilouva le kingnei ding ho jouse houbung in hitobanga hi panpina kithopina kila jing ding ahi ti hi khangthahte ho avela houbung langa kona tilkhouna kahin nei uve, kakipah uve. Nungah Lamneiting vahchoi la sa dingin kikou hen lang. Ama hung kichai chai teng le, houlimna, phat bih nina chu Pu Paohou Lupheng apenna Pu Paohou hin tin, ama hung kha louva hijongle, ala thei ding dol khat pen in hung lou ding uvin temna kahin nei ahi. Tua kahin sahdoh ding ahi, themkhat hin sei kating, ka u tunia ilhahdoh nu apa, ka u Jamdou hin la hi ahin semin, ala thu ho hi kaven ahile, khatvei kavet chun, mi athisa kila choina ho toh kilou kasai ahinla. Hoitah a kahin, ala kahin in sempeh ding ahi tin, chuchu ken jong hetna khamkham in kahin semin. Akai kahin semdoh a kahin khum jou chun, la thu hi phatah a kagel a le, acha ahom tho dan le, angailut dan hi kichehtah in kahin mudoh in. Chuchu Pathen loupina dia kahin sah ding hin tin, Pathen loupina dia hin sang kate. Pathen goupi lenpen ka ngai vonchoi. Penna pum theng nikho ahung lhung ta. Kolni ahung sot tai, sing sung kikhenna ding, lungmong in pheiphung son mai ta. Na chun na jon, na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Simtil a pat Pathen phudoh nu le pa. Tunin na penna chun na jon na laijon ngai cheng. Dalhan na jon tai na ngai phung lai chang ding. Na dehna khang se lung hei thim o ka nao ngai. Na chun na jon na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Khangjing hung thou leng somai kim nan tem. Somai kim taponte ka ngaipipi vaimo tange. Suntin jantin ka se lungkai jing ka nao ngai. Damsel chan chi tan ka lhau ve sing sung mite. Na chun na jon na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Na sen neo a pat i pulkhom nau kumkhua. Se lungmolna chun le jon na laijon ngai cheng. Genthei lengvai in chen hahsatna ho hi, thaulha se hi in na jo ham jangsit jo ahi. Na chun le jon na laijon ngai chengin, ka lhau ve damsel chan chi mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Amasan, phat pha, nikho loupi eipeuva, Pa Pathen thangvahna ihin sauvin ahi. Anina a, tunia hitobang kin inei theinau Pathen ahin, chuteng le hitobang kin nei thei dinga, Laililga hin simdoh a, anu le apa chunga kipa thu kahin seiyin, athumna a katunu Chingpi, kamin lo ahin achung sona jong, amani hitobang kin theng Pathen loupina phongdoh thei dinga, keng neina ahin nei thei ding, lunggel ahin nei thei tin jong, ama jal in jong Pathen kathangvah in, achunga jong kipa thu kahin seiyin. Tunia hi kei hi thusei ding jong chu kahinan, api hina in, apute ho hi, kei a dinga kaloipa, a upa ahin, chule kaloipa ahin, ama hung talou jeh a chu, kei chu hung dingdoh kahitai tin, thusei ji jong kahepon, numei hin thusei dinga ahile, itoh pet le hin ahoi apha tampi akigeldoh jin, idindoh tenga le tua jouse chu amang soh kei ji. Tuni in katunu Chingpi hi, kakipana hi asunga hin atamin, ama hi phat masa a, phat mong ho in jong ihesoh kei uvin, iseisoh kei uvin, chule lhagao lam thudol a jong pastor pa in jong thu phatah tah, apam dinga, ajui dinga hoitah tah chu ahin seidoh pi tan, hijongle api hin in kei jong chang khat chang ni kasei nom in. Ama hi aneo a kipetna kiti le, api kahi ahetna kipetna hi ipi ham. Pi ngailutna, pi jabolna, ti kahi. Ahe, min Chingpi hi amo penpen e ati. Alung atheng in imchem anei pon ama hi. Chingpi koma jouse chu mi vangse. Chingpi koma jouse pha kha chu ama avel a tahsa. Ti banga chu ama alung theng jeh chun, ti chun alunga um um bou hi. Pathen in mi lungtheng ho angailu bangin ama jong hi lungtheng tah in aneo a pum khom un. Na katoh jongle itohpi in. Nungah dang chu mi chu class 9, 10 ahin pha kipen a hi jachatna nei a Christmas a kahin um nom ahin. Ama hi chuti hi naisai in kiphal tah in friend tah hiti hin ana bol in. Hiche bang chun houbung sung hihen lang, athem jilna lam hijongle, a school mun tin na hin, ojate ho ngailutna, hepina ho hi achon in. Tua jouse ipi jeh a kon ham, ama lungtheng thou tah a, Pathen mi lungtheng te angailut ahi jeh chun, hiche toh kilhon chun ama jong hin tuni in, jineina kiti jong michang chan in dan theng kiti hi akitup soh kei in, koi jousen amu lou hi. Ama in ahin mu hi kakipah sim thei poi, adeh in jong kei a ding in jong kakithang-etpi lheh jeng in. Kei min lou amasapen, ama hi anina ahin, nikum December date 14 ni chun a u kiti le anu dinga a u chanu khat jong kei min lou mama jong chu, ama jong phai a New Lamlen ahi ti chun, Pathen dan theng in keng neina anei jin, kakipah mama in Pathen koma kipa thu kasei chim thei poi. Lakhat jong kakithang-etpi lheh jeng in. Athem jilna lama jong Pathen jal in aloi apai mu jeh in aum poi, thepna kiti le akingahna aum pon, chena kiti le akingahna aum pon, hijongle khum lou hel louva aum thei hon jeh in jong amani jal in jong Pathen kathangvah ahi. Tuni in apite, apute hina imacha jong holpi thei kanei pouvin. Ama hi iboi ipi nadem kati a phone a kakeu hon chun, boi phone be tabang kapohpi ding ham kati le, ipi ding kati dam he ti phone be ati, ale pasal hi ham kati. Ajeh chu akam dungjui ahitan na kagel kit na ahile, hepi, pi boi kanei, koi nei din Christian kadei ati jeh chun, hiche bou bou chu kahin bolpi hin tin, chule katunu Chingpi hi kaphatseina jong ahipoi, hoi mun hijongle aumna jouse a, alhahmona khat cha jong umlou ahi. Tunia jong ajotna dingte, amachante koma kasei nom khat chu, numei hi, mou kiti hi, mou sina kisin teng le, kitohmona, na, kinahna, kidouna tampi hi aumin, imoute ho hi, chanu sina ihin sin teng ahile, abolkhel ho, asei kila, mihem kiti chu, Seikhel neilou, bolkhel neilou, koimacha kiumlou ahin na. Adinga koimacha kiumlou ahin chu. Chu jouse lah hin, chanu sin a isin a, anaote, ute dinga jong, unu bol a ibol a, naonu sin a isin teng ahile, mi jouse chu kingaidamna ahi jeng ahi. Chu, amajan ding te jong, chamou sin a sin louva, chanu sin a nasin diuva, api hina a, Pathen mina temna kanei chu ahi e. Chule Chingpi in jong, tunia insunga thilpha nabol jing banga chu, natepi aum a, naina chu natepi aum a, natepu aum a le, kanu le kapa aum e, kanu le kapa kikhel poi. Hilai a napenna nanu le napa nangailut banga, natepi le natepu nangailut dinga Pathen mina katemna nahi in. Chuteng le numei jinei kiti chu, pastor te hon asei nan, missionary natoh kipetna ahi e, ti ho jouse, najona ding chu ipi ham tile Pathen ahi. Pathen tilou chu imacha jona kinei poi ti chu kahin seinom ahi in, tuni in. Keiho in, asunga thilpha imacha kabol jou pouvin, anjo in pastor pa in, maicham akoi nom nom atina in, hijongle chupet chu lunggel khat kanei pet ahi jeh chun, apute ho ahung hi, ahung lou ahile, kei chu seilou thei pen chu katin doh a, ipi kasei na ham ti chu kalungkham laitah a chu maicham chu ana kichai tan, hijongle maicham chu apite ho, kei kamoute hon, kasapa alenpen le aneopen toh, adang kamoute ho, ahung uvin, hitiho chomcha hiche maicham chu hin koi uvin, hin koi uvin ding, ajo a chu lhandoh sa hijongle, Pathen in, tua jouse chu ahesoh kei in. Apute in hiche maicham kaga sem nom na pen u chu ipi ham. Bol thei kanei pouvin, keihon phatthei jong kaboh thei pouvin. Vana Pathen in Chingpi ajotna kineina a Pathen malsomna adon theina dinga, Pathen vangboh achanna dinga, sum a chu Pathen lunglhai ding kati jong ahipoi, Pathen in kadeichat ho Chingpi chunga eisubulhit peh na diuvin, hiche maicham chu hin koi uvin tin, meithainu sum san to bangin Pathen in phatthei eiboh peh un ti kasei nom in tuin, apu alenpen, kachapa la alenpen Thangson, Thempu, chule Chongboi nabon, ahung chang chang Chongboi hung la lang, nabon hung soh kei uvin lang, hiche maicham chu hin koi uvin tin hiche chu, keiho phat chaina hi in tin, pute hina a, seikhel seibah lam pha le Pathen min in kingaidam un ti isei ding le ho chu. Hilouva kaseikhel le na, seikha um le Pathen in phatthei eiboh uvin tin seikhel ho Pathen min in kingaidam un ti katina ahi e, kakipah e. Houlim phat pi nina, pute apina, pute phat. Ahitai mang kai tauvin, tuin, lhana lasa, lasa akiti in, Baby Hanngaini, ama ana kou utin, ama ahung kichai chai le, ajo a houlimna phat pi khatna a, houbung le abakai department ho, hitia chu houbung bung in phat na lang in, department ho phat na lah man talou jeh chun, department ho, Men Society, Women Department, le Youth Department ho, phat nei a hung kigol na dingin temna kahin nei ahi. Men Society, Men Department ho chun ana pajou te program ana pe u ta ve kilom in, Women te phat pe u tin amaho kichai chai le, chuteng kilah pe pe diuvin, hesa hi kit e. Tuna ngailut thilpeh pe thei dinga phat hoitah eimusah uva, masapen in Pathen thangvahna pe u hite. Assembly a chun ana kisei lha in. Dan thenga jinei nungah gollhang lai a um ahile, ngailut thilpeh, belkang peh ding tia ana kisei lha chu. Tuni nikho hin ngailut umtah nungah Chingpi in hitobang ho hi ahin molso tan ahile, kipa um lheh jeng in ama jal hin Pathen thangvahna pe u hite. Chukit jongle, aman hitobang ho hi gong jongle tuni nikho a, jil le vei a mi tamtah hin khom theina dinga hitobang lunggel ngaitona hin nei, amajon ding te ho, insung mite ho chunga jong kipa thu isei kit uvin ahi. Chukit jongle ama hung seiletna, anu apa jong, hitobang insunga chanu khat dan thenga jinei thei ding le mipi hijat khom thei ding chanu hin vah khang teni chunga jong, amani chunga jong kipa thu isei kit uvin ahi. Chukit le tuni nikho hin ka ngaitona hile kipa um kasa mama jeng uvin, tunin ka ngailut tau nungah Chingpi hi keihon, nute hon imacha thilpeh kanei jou pouvin, hijeng jongle, ka ngailutna jal uva chu ka ngailut e tia hi mo um jeng sang chun, ngailut thilpeh a belkang khat kahin peh ding ahi jal u chun nungah Chingpi jong chu hung dingdoh intin, chukit jongle tuni a nungah Chingpi hi anu hi tuni tu le tu a, hilai muna nute lah a, lamkai nu, chairperson nu chanu ahin, tuin nute ngailut thilpeh kahin peh ding chung uva hin, lamkai nu hung dingdoh intin, atohkhompi uva committee jouse hung dingdoh intin, chutah le nungah Chingpi hung dingdoh intin, hiche ngailut thilpeh hi keihon kahin peh diu ahi, nute jouse mina. Amaho jong chu hung sei uvin tin kabonchauva hi nute jouse thakhel a kahin peh diu ahi. Nute jouse thakhel a chu va committee sese kahung dingdoh uva kahin peh diu ahi. Muna um nute ngailut thilpeh kahin peh nau chun chu tante, kakipah e. Sun pha. Tuni nikho hi aloupi mama jengin, hitobang phat te ho ilo thei jiuvin hatchungnung Pathen thangvahna ipe masapen uvin ahi. Tuni nikho hi chulai muna kahung din thei hi nungah Chingpi jal ahin, ama jal in Pathen kathangvah ahi. Keima kahile kamin chu Jamkhopao ahin, chulai houbung sunga dinga Youth Secretary katuh ahi. Kakiloikhomna Youth Department sunga ama eidalhah ding tah jeh uvin, Youth Department hi thom ho kasah uvin, kangai mama uvin, ama hi kakiloikhomna sung uva khangdong lah a simthei umtah, pachat umtah nungah, melhoi tah, deidei umtah, lunglut tah le tomngai tah a panla jing mi khat ahina bana, Pathen phattheiboh changa hitobang te ho ahin goldoh thei jin ama jal in kakipanau Youth Department min in kahin phong in ahi. Minister Pastor Thangtinlal Haokip, anikho chu hile 24 April 2018. Amun Center Church Chawangphai. Hichu ama kilhahdohna banner chu isimdoh u hintin. Khangdongte hon vang, hiche laiya kijih bang bang hi hilouvin, kagolnu katiuvin. Mihem asang 10 hingnun pangin tin. Tuni hiche lai muna khangdong hung kikhom, ji neilou lai kahi tia khangdong ho jousen ama ingailut nau le ilungset nau, ikhohsah nau jalin ikhut jet lam cheh in lhahna ana bol u hite. Hichu khangdong ho jousen ngah chingpi kahin lhah nau nahiuvin. Lhahna thilpeh neocha kahin gong uvin. Lenpi tahtah chu got thei chu ahin, ahinla khangdong te ho hi department sung hi vaicha tah chu kihi jin. Lenpi tah kahin gong jou poi. Ahinla neocha hijongle nungah chingpi in lenpi tah a nei nasanpi uva, khangdong te ho, mi department in eingailu mama uve tia jong nana kisan dingin temna kahin nei jin. Hichu work committee lah a Thithem le Kimboi hin choi intin. Youth chairman pa, youth chairman pa a nom le chilanga hung a. Youth chairman pa hung in lang. Hichu khangdong te ho jouse nungah chingpi kalhah nauva kahin pe ding u hintin. Houlimna phat ong, mi kihon banga ahin phung ho, akhatna, masapen a hetsah nom chu, Gambih ho kigotna nanei uvin lang, aban le Doctor Corbin Academy ho, RFS, Chingpi loi ho, hung hin tin chule ngailut in, insung nute phat, kiti in, amaho cheng chu. Ajo teng le pa naya kahin kou lha ding in, tuhin lhahna thusei, nungah Ningneiching, Eli Chingpi, ama, tuni kin neinu, ana kou hitin. Amaho, ama hung kichai chai teng le, phat nei ho chu, gonsan nom uvin lang, Hiche jou le hin, insung mite lhahna lasa, hichepa chu hung ki cancel a, insung mite phatpeh thum, phatpeh houlimna phatpeh athum channa, insung mite phat chu kahin pe ding ahi. Hitabang phat pha, mi jousen mute dinga tup amu joulou phat phate ho, eimusah a hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Anina in, hitabang kin gonte ho, mu theina dinga kaneo a patsa eitilkhou jinga kanu kapa chunga kipa thu kahin sei in ahi. Athumna in, tuni nikhoa kei ngailutna jal a, chule insung mite ngailutna jal a, hung kalsonga kapi kapu, kanu kapa, ka u kanao, kani kagang, chule kaloi le kapaite ho chunga kipa thu kahin sei in, chule nangho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. BYF te houbung ho, Chule kaloi kapaite ho chunga kipa thu kahin sei in, ikiloikhomna sung uva mihem hina kaseikhel, kabolkhel, katohkhel um a le Pathen mina ikingaidam diuvin kahung taovin ahi. Achaina pen in, kakiloikhomna sung uva BYF te ho ngailutna jal in thilpeh khat kapeh nom in, lamkaite ho hung le kipa uvinte. Chule, hiche houbung sunga, houbung lamkai ho, houbung dingin thilpeh khat kapeh nom in, houbung secretary pa hung le kipa uvinte. Achaina pen in, tuni nikhoa hung kalsong jouse, nei ngailutna jal uvin keiman lethuhna ding imacha nei hijongle, Pathen in nachung cheh uva, asang som sang jan phattheina boh jing tauhen, kakipah e. Insung mite houlimna phatpeh athum channa ahin, amaho insung mite phat hi pe kating, amaho kichai teng le tunia phatpeh hi thum, phat ong a, houlimna phat nei nom a, phat hi thum ho chu. Ida chu pan neiya kahin to ding ahi. Asa lheh jengin, eiho Moreh lang ho hi pha mi mi in tin. U le nao, Lamka lang phai lang ho hi, aha lheh ding kahe in. Ahivanga hiche hi damun a mi lang apha lou ngai he. Kasei nom jong kakipah jal in aumin. Ahivangin kasei nom jouse kasei thei talou ding ahi. Asa in chule, ikipah vanga chu thil hi sei thei jong ahi deh poi. Ahi dehset in tuni hin, hitobang kin loupi ibolna uva, kin thupi tah eibolpeh u Pakai a jana chang u pastor chunga jong, keima hina le ka insung mite min in jong atumbeh in kipa thu kaphong in ahi. Chule ama keu hilouva, mun dang dang a, Gambih pastor pa ahin, Reverend Tongmang ahin, chule Parvin principal pa ahin, chule adang dang ho, hita chu gaphon dojat theilou, u le nao, mi man tamtah eingailu tahtah ho jouse jong kakipana kahin phong in ahi. Chomcha kasei nom chu, tuna hitobang kin loupi tah hi kagel ji tengle, kachanga kamna kagel ji tengle, akah le kamong kahisah jin ahi. Ajeh chu, hitobang ho hi keima chan dinga hi kahin gel phah lou ahi. Tulai pao le kagelna nei pang lou ahi. Ajeh chu, ilungthim chun kigel jongle hiche eichan ding hinte ti hi kahin gel lou ahi. Phat sot tah hi kei jong hi Pathen lunglam hilou a, keima lunglam a hinkho kana man sot lheh jeng ahi. Hiche hin chate naote ho jong hi, aphat cha hi hitobanga simdoh ding hin dinmun kahin pui. Ahivang Pathen in lungset in chate ho hi, hiche asin phat tom hin Pathen in eilungsetna ho hi ken jong kahin he in, hichun Pathen in hita chu phatthei eiboh jal in, ahi dehset in Pathen in eipeh gou hi chate hi numei li le pasal khat ahi in. Abonchauvin Pathen jal in kibukim kei le damsel in, chule mi chunga hiu jongle, lekha ho jong mi sim bang le sim thei soh kei ven nai le, hiche thupi kasah pen in hiche jal in Pathen kathangvah in ahi. Ajou a la ahin kisa chu, angai khel hon angai val le, abul pa chu dih asah lou ve thei ve. Pathen voupi lenpen kati pa hi, kangai bonchai kati hi, kachan u alenpen kati nahipon. Gou hol a hi alenpen ahi kati hi, chate hi na, chate ho hi gou alenpen ahi tina kasei u ahi. Kon khat chun gel hen lang le, tuna jini ding, chanu hi alenpen ngaisah mei thei hi, ti chu, themkhat clarify kahin bol e. Gou lah a alenpen ahi a chu goupi alenpen katina joh ahi. Kasei nom ho, sei leng phat hon adol lou ding, nisa jong tho jou lou ding ahi jeh hin, kakipana ho hi, adeh den tu chung hin, neocha cha jong le thil hi kabol nom amin. Ajeh in apinu, amin lonu, U Thenning, aloipa hi Paomang, Pu Paomang, ama hi chingpi ding sehseh pi le pu chu hiti lou, keini dinga hi, kei le Martha dinga hi, ka unu ka upa a pang ahi chu. Kaneo a pat a, kajinei a pat a hi, phai a i um uva, amaho in a kana mu uva, Saikul a kahung khom kit uva, neocha seisao kit le. Aman api min alona hi, ajeh um ahi. Gal lai tah hi 94 kum hi, hoimacha kivah lo thei lou, upai umlou phat na hi amaho pang kabel uva, Moreh lang kijon thei lou, hoilang lang kijon thei lou, genthei tah kam lai tah uva hi. Sum le pai hen lang ipi jongle hahsa se mon le vet uva, ama pen chingpi a pen jeng a jong hi, neh ding chah ding thei lou khop ma kigenthei ahi. Hia chu abon a amahon abol u ahin, hijeh a chu, hichan gei a chu, akisinsah uva, akisim uva, akijen uva hijeh a chu, amin akilo ahin. Hin tuchan gei hin amahon ngailut nei tah a eibolpi jeh uvin, avel in kipa thu kahin sei in. Hichun chingpi hin penna anei bang hin, ken jong, kapute kanei, langkhat na chu tam khat sei lou ve na. Kapute ho jong tuni hin, kapenna te, kapute ho jana kahin pe in, kapu Thanglen hung am? Hung jok la pu. Kapu pa hi, kakipah e. Hiche hin tin chule, mi jouse chu hijongle, hiche tuni kin gon, chanu lhahna kin gon a, kakipana jal a, kipa thilpeh ding jong sei kha mai pon, melchihna ti ding ham na, neocha cha hi kabol nom in, amasapen in, Pu Minister pa, Pu Pastor, lungset tah in hung dindohpi ding uvin temna kanei e. Chomkhat ding tah tah, i pastor khat jahcha lou na. Tu chunga hi atahbeh beh a sei a chu, pastor pa dinga jong hilai mun a hi, mi lho tu sei le, kholang khang ahi. Ahoitah phatah hi kabol nom in. Nei hetsoh kei uvin. Hahsat kidam ngai jeh hin kabol jou lou hin hijongle. Memento khat kahin gongin hiche hin simdoh kate. Ngailut thilpeh. Pastor Thangtinlal Haokip, KBC Centre Church Chavangphai. Tuni date 24/4/2018 nia chanu Nengeiching, alias Chingpi Haokip. Houdan thenga jinei ding lhahna le Hamjang thumpina, kin thempu nahina, melchihnan hiche hi ngailut thilpeh in kahin pe uve. By Jamdou Haokip and family. Ti, ka u nu in hin pen tin. Aban le, blanket khat jong hi kahin pe nom uvin hiche jong kipa tah in sanpeh le phante. Aban le, Doctor Colvin Academy, Chingpi ho a panna ho hin, amaho jong hin ngailutna neitah, tuna nangho nahung theinau hi amaho jeh ahi, amaho mun nahung thei lou ding ahi. Ipi ham itile, card chama ho tah ahi. A card nahung lou kihung thei lou na, a card chama ho tah ahi jeh chun, amaho jong melchihna khat kabolpeh nom in lungset tah in koipi nang khat nahung dingdoh uvin lang, thil neo khat jong neilahpeh ding uvin Pakai min in kahin tem e. Nehkhom nei niu le sa kihon na diu ahi. Aban le, apa Lengku thempu jong lungset tah in lang ahung le, kipa min te, ama jong hi. Kipa thilpeh a sim kami jong le, melchihna khat kabolpeh nom in, ama jong hi. Kasuhche, katohche a, phai le kol a, kol lang ma ja pon, phai kache se le na kakinga a, aboi jou sa kamanchah ahi. Hichun, phai lang dam nei jin, blanket khat hi, kahin pe nom e. Aban le, MBC head deacon Pu Ngamja, ama hi, Ukhrul a pat na hi, Ulang, Ulang kiti le kisai jing hi keini kah hi. Baite a hi jong Ulang kiti le. Tachu, het jong lungset tah in lang ahung taro. Ama hi N Baite jong ati, amin tah Ngamjang hi, ama ken Ujang kati. Ama jong tu chunga kipana jal in, thilna khat kabolpeh nom in. Achainan, keiho insung dinga sumil theilou, kapu Thanglet lungset tah in langa hung le jong phante, he pu. Tuna kin kibol hi, nang dinga jong, tuna tuteu kahi in, chule langkhat te dinga tute kahi in. Nang jong, tuni hitabang. Hiche hi, agan hi jong chapang hon, ning le ma le tho le, se ina um ding ahi jin, ama hi, kangailut behseh jeh le, hiche pa hi kahin pe e. Tun, api tin ni hung han la. Aman, fridge khat le pe hin. Ama pi sanga tamjo khat kape diu ve. Tuna hi phat nung hi lai jong le, Reverend Taomang ama hi Lamka pana hi kahung gong khom jing u hin tuna hi aphat chaina ama jong kin ni ding ahi jeh in thil neocha jong le. Mi a toh, pastor a mi a toh kibang lou a kabol e. Hichun lungset tah in hiche hin lahpeh le kipa inte. Reverend Taomang. Pastor ho le midang nunga hi kibang lou thil kipe hi. Aneo vanga hi nasa hi, Jesu a. Achaina in, nungah Lamnei ding hi ken jong, hiche hi kasei le, tuni hin, mi tamtah hin, ichunga lhunlou lai le hin kihet lou hin. Gollhahna tamtah kachen, marriage kona tamtah kachen, imachan kagel pon. Tuchung hin kachunga hung chu phat hin, kalungvana lei a hin aleng in, ahal heh jeng in, ipi nam tile. Ajou in api nun sei hin amauvin, chate chu kangailu soh kei in hijongle, Chingpi hi kakisin sotpi pen ahin, kasukcha le kapho, katoucha le kapho. Ahivang kangaichat jouse le ama mama kakou, iti hi ahin. Amanin dalhah ding kagel a le, kalung ahom lheh jeng in. Nikhat ni lang chu kai hung kai mu thei poi, hijeh chun kalung ahin. Thu a hi kasei chim lou phat na kalungthim a la, ajat jat ni hung gin phat na hi, la hi kajih ahi. Kajih vanga kisa thei lou in la na. Ahia chu, Hengboi koma hi, cha kai nan bol ding, nan khum ding hi, kati le ama hin. Tom ngai tah in, recording ahin bol in, tunin jong isahpi tauvin, aman isahpi hi, ama hi recording bol a ija asah ahi. Insung min kalhahna a ija jou le kachanu, Lamneithem le Minthang jong khat vei asah kit ding ahin. Hengboi jong jing jing kah le nacharon na ding beh kati in, lungset tah in hung doh in lang. En dam hi, adal in sunga hi neo sa kahet le hin ching kit a chu kipa men te. Sumi ho lang, ahung jouse kape nom in, ahivang kape jou lou ahitai. Hijeh chun, akit phat le Pathen lungset a tabang kin kanei kit a le sum ha hol a kan hol ding. Hi sanga tam joh bol kit diu hitin. Ahung jouse kasunga thilpha bol jouse. Chule, tuna, kabol le la, kabol nom a, kabol jou lou ho jong. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tahen. Kakipah e. Tun, seima bangin, Gollhang Heminthang le nungah Lamneithem kou in ahi. Kapa in sei banga chu, injo a chu, ala kainu toh, asanu nan sai pai. Ala jik te insunga kona kisa de. semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Khangchin hung thou leng, somai kim nang ten. Somai kim taponte, ka ngaipipi vaimo tange. Sun tin jan tin ka sei lungkai jing ka nau nei. Damsel chan si tan ka la ve sing sung mite. Na chu le chu na lai son nei chengin. Ka la ve damsel chan si vei ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Na sen neo papa, i bol tong nau kum khua. Silung mana chung le zo, na lai zon nei chen. Genthei le pai hin chen hahsatna ho hi. Thao hahsa hi in na zo, hamchang si zo ahi. Na chung le zo, na lai zon nei chengin. Ka thao ve damsel chan si vei ta. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Christian insung semdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Ama chun la sa na Pathen boh tahen. Amasapen in, tuni tabang phat hoitah, phat mantam tah eipeh Pathen thangvahna peuvin. Pakai jana chang, Pastor Thangtinlal Church Pastor, tuna kin thempu, Sting le Pastor Haopu, Doctor Colvin, Academy Principal Pu, Sting le insung mite ho le, jil le vei a, angailut chang tou khom, hung khom, ho jouse, masanga kahung dingdoh thei, gam bitna kahung dingdoh thei din, Pathen thangvahna kahin pe ahi je. Tuni hi hahsatna san, sa nasah tei diu katahsan in, kei jong sa kasa, ahivangin lungmong sela sa kasah lou ahi. Jania chu 36 degree hin, tuni 37 degree hin, jing teng le 38 degree mai thei ahi. Hijongle kei Churachandpur mi kahi nom, Moreh a um mi hin. Hia chu sa jongle nomtah a natoh ding ahi. Asa itah gel a le sa jeng ahi, asa poi tile nomtah in nom jeng ahi. Akhoh asa nasah le sunglass kibit soh kei uvin. Hi kan. Hichun kin ho jouse tampi bolchai ding kipah in. Tuni hin hilai mun hin houlimna jong chomcha kahin pe thei leng hung kisei in tin kana gel, kana kitahsan pon. Kana kitahsan poi kati na chu ipi ham itile, hilanga gambih pastor hung kana gel tapon ahi. Pathen in hilanga gambih pastor a eikoi jeh ahi, lungthei kei Pathen kathangvah ahi. Tua jingkah chun pastor Haopu toh Police a OC pa vailhunna le limna, sadon khom, aman sa eitoh khom kit lhonin, taopina le tilkhouna kanei pon e. OC pu koma chun, Pathen in lang gam a dinga hi eiho thum hi eingansei hitan ahitai. Nang jong, lang gamsung, Moreh khopi sunga hi, gamsung sempha dinga OC a nahung hi, kei jong gambih pastor la gambih sem dinga Pathen eisol ahin, eikou ahin. Pastor Haopu jong Doctor Colvin a sempha dinga Pathen akou ahin. Eiho lungdei chai le kiche lou mai thei ahi. Ahivang Pathen purpose ahi. Hia tuna hi, eiho thum jong Pathen la eisuh tu hi. Pathen thilgon khat ahi, tia tuin kha chu, pu chu hi. Lemna le, tilkhouna le, vaihom taopehna kaga na hi. Adeh in tuna chu innei teni, Pu Jamlou, le Pi Maltha. Amani hi, Tuibong houbung a, phat sot tahpi ana kemkhom in, chate ho lekha phatah in asim uvin. Case ang hoi lai jouse hung kipoh doh a, tuna bol le khopi a hi ahung kin nauva. Abana hi pa hoi ka un Pathen thangvah in pu hi. Kona le ka thanom deh sah hi. Hijongle ka kipah tho tho, kiton khom na tam tu kipah tho hi. Ahi ti jongle tuni kipah tho jengin. Tuni hin gamsunga nungah gollhang ho, hitabang ho dan thenga anei thei ding kipah um hi. Chule tuna lasa ho dan ka ngaito le, apa hi, Pu Jamlou hi, la sem them tan ka gel ta le tunin. Kei jong chanu kini hen lang, la hi, chulai kei a jong dil phanin ka gel in ahi. Asem hi ka ngaito le, chanu nei jousen, ama hi, la sem a kila soh kei ding kan ti le. Aman la, asem pan ma chan gel pon ken, lan sa ba kei to thei lou kei ta ne. Ka ngaito le, tuna hi, atahbeh na la sem hi. Lungset um tah le kipapi tah in tabang a hi, chate chunga la sem kiti kihol le. Hitabang le le, ama bou ngai ding le hi. Kei chun ka kipapi le, jeng a la sem chu. Atahbeh in, nungah lam nei hin sa, nei ka sa mama jeng ol ngai le. La khat ai le la. Bai ha nan sa tha ni a pa nai. Hiche nu vang, hiche pang vang hi, mi khat soh teitei ding hi, kana ti ahitai. Chujou a pat la, an bol an bol tuna hi. Artist minthang tah soh hi, ti an Pathen ka thangvah e. Hichan chu introduction banga sem tin, tuni hin, gamsunga nungah gollhang ho, ho dan thenga ahung jin e, adeh a nungah Chingpi, ahung jin e, kei lang ka gel le gam ding ka kipapi hi jeng uvin. Chanu Chingpi jong tunin achunga hapang ka kipah uve ti hi gambih thalheng a kipa thu kahin sei ahi. Hichun jan hi jong hin gambih executive meeting ka kihou khom uvin. Hitabang ho dan thenga jin em jeh a chun chelou thei ahipoi, che teitei ding. Chule ngailut thilpeh Kuki Baptist Convention gambih number 15 thalheng a hi. Kipana le thil neo khat beh pe ding hi, ngailut thilpeh beh ti hi kahin gon ahiuvin. Tuin ka tohkhompi gambih executive jouse, ahung jouse lang ding Pakai min kahin pe e. Gambih executive jouse hi, aum kham kham, bonchauvin ahung ding tou tin, ngailutna sangpen a thilpeh, blanket hoi penpen, nam long a hoi penpen kaga chohsah u ahi. Hiche hi kahin pe diu tin, keiho dinga jong hi gambih sunga jong um nam nam kiti lou a chu photo session pai pai ding tan, chu gambih ho phat sai ding tan ahi. Nao chanu chapa sa nang Pathen tahen. Churachandpur lama hin la khat aumin, Don School kiti khat aumin. Hichea hin kaloi ho toh WhatsApp a hi kajao khom u ahi. Auto driver ho hin, hiche school chu la khat asem den uve. A miss teu jong ahoi thei jin. Ahile school nei ho jong ahoi jin, chapang ho jong ahoi thei jin. Churachandpur a dinga mi hoina mun school ahi ti khat chu ana sem uvin. Chudan a chu Colvin jong hi, oja ho hi ahoi chang chang kahin lah uva ahile, Pathen lungset in khat le ni ahung jin ahin. Ahoi lou leu chun mo jin ahilou hi. Hia chu ahoi jiu chun ahung jin ahiuvin ahile, keiho jong kakipah uvin. Kana sei chu, Doctor Colvin Academy hi mission school ahi. Ahithei chan a oja ho jong hi, ajinei sa ho chu la, thah jinei kit uvin kiti le kibol khel kit ding ahi. Hia chu jinei nailou ho cheng cheng beh chu dan theng in jinei un ti hi. Eiho koma katepna pen request ahi. Ajeh chu mission school ahin, school hi Christ Center School iso diu ahi ti ahi chu. Hia chu, oja ho jong hin, aphalou athinglou ineo jongle ingah diu. Jinei diu jongle, imel u jong hoi thei ahi jeh chun, dan theng a ijinei u le, card kata diu ahi, school in card ita diu ahi katin. Kasei uva ahile, ipi Chingpi hi, themkhat bou chu akathao jep thu ahi. Mi melhoi tah ahi. Chun, tuni in ama hung jinei ding phat a chu ka jong kahin tao ahi. Chung chon a chu, oja ho jong hin, loinu khat jinei ding ahi ta a chu, alou hi, ngal khat ahin don khom uva, kipa thilpeh khat jong ahin cho jun, aban teng le, school lama kona student body ti tau hitin. Student lah a kona jong hin thilpeh khat le ni hung um in tin. Tin lama hi class 8 ho dinga. Keiho dinga tulai cha hi class 8 hi atam pen chu kahiuvin. Hiche hi ama na vet kol ahi in. Themkhat jong chu aphal jep jeh a chu angaimo le ngaisei le ahansan jep jeh hung ti thei ahi. Aphal jep jeh a chu kei hin kavet a hi. Chingpi hi a-o jong apha in. Pen jong hi athachol thei poi. Hia chu, 8 ho hi atam behseh uvin. Section ni a khan jong lou hi jeh chun khat a um din nangin na vet kol ding ahi tia. Atam pen kavet kol sah le class 8 ho jong chu kihou khom uvin. Sir, keihon jong gift khat kapeh nom uve ti jeh a chu, 8 ho jong chun kahin pe diu ahi. Chumasang chun, neokhat kaga sei be nom chu hile, kipa um tah ahin, adih tah sei ding chun, Doctor Colvin a hung pang ding ho hi, na mel u jong hoi thei nalai ding ahi. O dan thenga na jinei lai seh uva chu, card chu sum le umlou athupi poi, hung kitat tat jing ding ahi. Card tapi ding deina jal a hung pang a jinei a chedoh kit vang chu hilou ding. Hia chu, oja pang ho jong jinei jong le pang pehpeh thei ahi. Ahi chu, oja hi nungah lai sanga nupi lai le kihat cheh ahi. Kakinep nau hi Chingpi jong hi, hung hat cheh ding kakinep nau ahi. Hichun tua oja ajinei sa ho, nupi ho jong hi, nungah hon phajou kit lou ahi. Hichun aphal aphal thei ahiuvin hia chu, Chingpi jong hi, hung jinei jong le oja pang den ding, hung hat pehpeh ding ahi ti kakinep nau len pen kaphondoh ahi e. Jinei kiti hi mihem hinkho dinga pel theilou ahi. Churachandpur lama chun, kilhana khat a kache le, apu houlim a chun, kachanu mi go kachin, kachin e kaboipi, kaboipi. Jingkah nilhah in. Abang le lekha asimna dinga sum le pai tampi kasengin, kei a hilou le kahet thotho ati. Kei a hilou le kihet thotho. Aman ding kachoh jongle kei a lou hi kachoh kahet thotho. Phat khat in mi khat ahungin, ahung seiyin, aneite hi ding ham kati le, aneilou khat in ahung sei hin tin, aneite ahung phat chun kada thei pon, nakipui lou le kana vai ati. Hia chu tunia jong hi, a u jong hi ana vah lheh inte kati chu. Ana vah a chu la hin sem a, nungah lam le hin ngaitah hin sa hin. Naote chanute ho, jinei theilou a kikoi koi jong chu buihoi tahtah ahi chu. Chu hoimo thim henlang, min dei hi henlang, jinei lou ve nung le. Jinei lou chu kiboipi ahi chu. Chu kanaote ho, jinei lou lou lou, nara kana tao le, jinei chai ta. Hia chu jinei kiti hi alou theilou, Pathen thilgon a che ding khat a che ahi. Hichun kanaopa, jineina chunga, alhana apao, ahoulim, apu ahoulim chu, apa neilou ahoulim chu kasumil poi. Hichun aman asei chu, kachanu hi, keiho dinga, kana chin u ahipon, nangho dia kachin u ahi, nakilah tah jeh u chun, nangho bang bang nakisin diu ahitai. Keiho anung lama dinga hi, kagou jong hitalou, kathilou jong hitalou, ka imacha hitalou ahi. Ahi chun chongloi hijongle chongloi hitalou ahi. Hia chu, nangho ahita, hia chu nangho ahi, nasim them u le, navang u ahi. Hichu nasim khel u le navang u ahi ti hi, le vang hin nungsol hih ve uvin ati chu. Nanungsol u le vang chun, keiho a dih dih lou ding, la jong kalah thei dih lou diu ahi ati. Kaga ngaito le atah mong in, hichun numei kipui kiti, eiho, pasal lama chondan kikaite dinga chu kipui jing a pung jong kikhel jing ahi. Nikhat chu Chingpi in, a u te ti le ham, bai ti ho khat ahung boipi. Haokip chanu la, bai ti la jinei dinga kihapa loi nahi mai thei, kana ti e chu. Hichu na jinei naipon nahung boipi. Kaga toh nahin, numei chu hitia chu kigel lha jing ahi chu. Hibanga chun, Chingpi jong hi nunglam ngai talouva, majan lama chu Pathen natoh thei a hin tong a, tengle Rebecca pastor pan asei banga chu, vangbohna chan banga vangbohna nahung chan ding hi, Doctor Colvin Academy, Colvinians te hon jong vang kathumpi nau ahi, ti chu kaga seidoh ahin, Pathen in phattheina boh intin, Pathen vangbohna chang in natin, genthei ni hihen lang, hahsa ni hihen lang, kipa ni hihen lang, tengle lolhin ni hijongle Pathen in namajon tia dingin phattheina boh jing jing tahen. Tuin, phat chomcha kahoulimnau hiche chu ahin, thilpeh kanei ding jeh u chun, ajou lama kibol dan chu kavet le, Gambih lang hon jong hin bol tauvin, Colvin hon jong tua hi lim kakilah doh lou chu lang le, nakhoi cheh diu ahin, hiche beiboh dinga, keiho kachan kit lou ding jeh u chun, Colvin adeh a, Colvin, oja sese chu lama hung dingin Pakai minin kahin temin, thilpeh kanei sung uva student ho jong, I request all the student, please remain stand while we are giving the presentation. Chingpei le loinu jong hung dingdoh intin, thilpeh chu kahin nei diu ahi e. Oja ho jouse jong ahung jouse, malama hung dingin, Pakai minin, I request all the teacher, please come on the stage. All the teachers. I request all the teachers. Hiche hi oja hon ngailut thilpeh a ahin peh u ahin, chulai hung pe pei pei uvo. Oja hon ngailut thilpeh a ahin peh u. Hiche lai muna parcel box sunga hi ipi um ham kahepoi. Hichun kakihouvin, tulai a hi, thilpeh kinei teng le avet hoi dom bol ding ahi tia chu. Adom lel set ding khat chu kahin peh u ahi, hiche hi. Oja ho teachers hon ahin peh u ahi e. Abanin, class, school in jong hin, student body in jong khat kape nom uvin, hiche chu student ho lah a lamkai tenin pe le kipa um inte. Hiche hi school ho thalheng a kapeh u ahin. Abanin class 8 students, ama Vatkolna student ho, class 8 student ho jong hin khat ape nom uvin, hiche hi ahin peh u ahi e. Abanin class 9 student ho jong achomin khat ape nom uvin, hiche hi ahin peh u ahi. Abanin achangval a pe nom jong um uvin, class 1 student, class 1 student ho thakhel a, chanun ahin peh ding ahi. Hicheng hi kapeh thei sun u ahin, amalang diuva hung ding hon in lang lim khat vei ga kila khom ute. Boi che hita, boi che hita. Lim kila hung la. Nang be chu. Amasan Pathen in itobang phat pha peh jiuvin, Pathen thangvah uvin. Chule lamkai hon itobang phat pha eipeh kit jin, kipah in. Keiho hin ting katin, kachangseh a hung ding jongle, mi 100 representative a hung ding kahi jeh chun, keiho kahin ti ding hi jing intin. Keiho hi Dr. S. Radhakrishnan Foundation School, Tuibong, Churachandpur muna class 9 le 10 ana simkhompi ho kahiuvin. Kaloinu hi ngailu lheh jing u jongle, kalhahdoh teu teu angai tan. Hijeh chun lhahdohna dingin thil kahin peh nom uvin, hiche hi kahin peh masangin thu neocha khat kaseidoh nom in. Chingpi, keihon Chingpi chu kana he, kana kou behseh uvin, kana kou nau hi Catherine ngen a kana kou ahin. Nangho in iti nakou diu vang kahepoi, keihon Catherine ngen a kana kou ahin. Catherine hi class 9, 10 hi foundation a kana kaikhom uvin. Ama hi ihet ma bang uvin, aumna hi kihe chet chet ahin. A-o hi sangin. Chule anui jongle ngathei behseh lou. Nui lharah lah ahin. Alung jong athengin, anom mama jeng, kivoppi, kipolpi anomin. Nangho jong nangai mama ding, keiho ngai lheh jongle. Keiho hi mun chom cheh a kaum tauvin, Delhi, Mumbai, Bangalore, ka mun chom cheh a kaum tauvin ahile, anai pen a um, Churachandpur toh phai a, tai kahung kihou khom le le uva kahung khan, kei toh kaloinu khat. Hijeh chun, keini kahung khan hi, loite ho mit a neimu diu jing tin, Chingpin jong, sei ding dang ha sei da tan tin, loinun thil chu pon ve khat kahin pe nom uvin, hiche hi Chingpin in kilahpeh uvin tin, Chingpi jong Pathen in phatthei naboh hen lang, mi nu lhingset in hung pang hen lang, nalhunna a mi seiset ding um hih beh hen lang. Chule nanu napa mai a hin be teitei in tia. Naloi ho jong mai in teitei ding tin, kataonau hi, kipa uve. Ngailut insung nute on behalf a, kei jong thu kasei nom den chu Chingpi koma. Tuni Ngailut insung nute ngailut thilpeh khat kakigon hi, hiche chu, that is gold earrings, sana earring, sana Bill Barker, ipi bong hi, hiche, mama amana macha nungsiba haibasi, it is precious than gold. ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯕꯤꯔꯕꯥꯔ ꯄꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯃꯔꯝꯗꯤ in memoryꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯂꯨ ꯊꯤꯜꯄꯦꯅꯤ, it's a token of love. ꯑꯗꯨꯅ in memory ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯛꯑꯦ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯅꯥꯇꯕꯉꯥ ꯅꯪꯉꯣ precious ꯑꯣꯏꯌꯣ, ꯑꯗꯨꯒ bright ꯑꯣꯏꯌꯣ, like a shining ꯅꯪꯒꯤ familyꯗ, ꯑꯗꯨꯒ gold never fade away, ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯏꯂꯨꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤ gold earring ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯂꯨꯠ ꯊꯤꯜꯄꯦ, and it's a blessing also. Hungding lonang kipata isi kuma. Tuin nungah Lamneilhing in vahchoila khat ahin sahpeh uvin tin, hiche ama ahin sah jou jou teng le kipa thusei ti chu program a chun Thangbu kam ho ti chu hilou ding thu Jangkhomang insung mi upa aman phat ahin la ding ahi. Tunia, keiho isunga tuna, sa le langa, oi ho hen lang, jongle, pastor ho hen lang, oi na ho jouse, na kota ta nan da ga ba, isi ti na ni ya, ni ti ma sa ba ni. Te ho mi si, am mu ma, chen mu ma, chang ti mu ma, ai. San Singpi in, hitabang a bol a jongle, ama ya la ya hi, insung mite hon, program an si uva, isi uva, hiche ho si ti dinga thang in lo, hi jong insung mite jong pa si, ahi. Pa jong sot tan, ni jong sa in, sa ki ka si in, ahi chu, tulai hin, phat kikhel lou, mihem in, u le pa ahilou le, achesa thil ho hi, thil pha ho ipi ti ngai le, nungsang masang ahilou le, nu le pa, majon ding ho. Adeh pen a, kasei nom tam chun. Singpi hi, tunia, hiche sunga tuna, ama jong na hi, hi ngai ta. Hichun, masangin, tese ho. Ana sei ku le ka. Ai pi a nga tese ni ka tu ni. Ku nang pa ni tiang ku le. Na mong mun, na lungto na mong ki le. Ahi te hi nang pa tulai a hi. Na mong mun na tu na ti kha ngai ta. Hichu lang kha na sei ni. Apha tai. Mi sunga jongle, eiho sunga kona chu ichena hi. Tepu le tepi chu mong, mong tu hi lou a, mong, mong hi. Tepi le tepu atu hi lou kha na sei ni na. Mi ma dang vang kha na hi. Pathen a ding a jong. Seong le thilpha hi. Insa in na. U le nao a dang kipa ni. Tun dang, ipi ti te jong le. Mihem te hi tulai hin, phat khel uvin, a ile lai, a te ti sangin, a mong ni jo hi, a jing thum ta le. Ahivangin mihem kiba na ni. Ka tina chun. A sei ngol lou vanga, a tepi ang kitho a, a mong pa ho, ahilou kitho pa ti hi, a ngai nang hi. Pha le se le, mu khat ni pha le min, a kipana a cha, a kingapna cha khat ni. Ji khat ni. A nu le pa dinga jong a kinep, a kipa kinep. Ya, ti kilo ni. I mayon a jong, thilpha i bol a, i nungsang a dinga jong, kipana ni. Tun, atom le pan khat in sei lou le. Leiset na hin mi na hin, thilpha thilse u. Kachi kiti hi, ngoi khat ding in, ba che kiti. Kachi hi, thil thah le va che se ni. Chi jong le, thil lui va che se ni. Ama vang ama na che se ni vang. Anunga khu itia khu kimangcha thil kipha u ta. Hiu le pet kiti hi anunga khu ye. Hiche banga khu hiu le pet a pet ding ahi. Kachi a thil chepse le thil suse a pet lou ding ahi chu. Chanu lei lei kati pon mi jouse a ahi chu. Inei pi ngai. La bol pa, kama sei sang chonchen na sa pa yo ti. I chonchen a thil le sa, i nun dan le, i chon dan a thil bol ti le. Min a kam ka kipa le ti jong le, alung sunga kipa pa, chamna, insung kipana. Insa in na mai lo, wan na, a u le pai na kipa. Tulai in nai le. Nei lou lai he le. Mo jong tam kinei ta in jong min jong. Pu jong kinei ai ta. Avang vang mi na chun ke khanin. A tepi la se sa a. A tepu la se sa a. Ahilou le. Mi ni pi se jong le lou lou hi. Koi te hi jong le la khana. Chong la kan vang pha jong. Kun ting le vang. Ahi. Hiche a chu, mo kiti hin thilpha, ajo kasei banga chu, kachi a chepse a pen lou ding ahi. Akhui pha a pen pha. Kham thei. Kachi a chepse khu, thil thah le thil lui jong le. Hiu le pen khun. Khui pha ha ngai lou le. Sim pha ta hi le. Abon a chu athah jong alu jong kila a, dustbin a kipe jong ngai. Akijam jong ngai tai. Hia chu thil kiti hi, hiu le pen in, athah jong akhui phat le, ei jong le lung thei. Inei jong le lung, phai jong phai. Alu jong ti ma sai. Hia tulai a hi, Mu ahilou le. Mi tamtah hi, insunga hi, gacha kan lou a, hiu le kan a kong a, u le na, hiu le ko, bu sunga lam, ku sunga jong. Apui pha le, asim pha kan pha le. Mi ni pi sei jong le, ana ko apu na pi lou. Ima se hi ti nu tu, ahilou le, aphet dan ti hi, u si. Amani tabang ti manang tong ti jong le, thil suse kan pha le. Ate pi le ate pu tun, acha hina mo hina tun, sisi mo hi be jong le. Mi le kan sisi. Jong le, mihem hina kipa luna la ke he ni. Akisisi nom lou vanga hi. Ate pi le ate pu na mo dan asi. An sei pha le. Hiche aya la hi tun tampi hi. Insung sit jong ani. U le nao kah, upa cha jong, kitumona asuh nom e. Jong le insa inlhang toh jong hin, kihou thei lou mi tampi jong. Ajeh chu, min asei lou vanga, ihet cheh lou ahi. Mi jouse, hiche tu ho jouse. Hitabang hi, kan tu nai. Kipa thu ahi, asei bang. Kipana kiti hi na kana sei, mi mani. I kipa behseh le kana hi. I lhaset behseh le kana hi. Ama vang. Hiche kipana behseh le, lhasetna behseh ho hi. Hoilai mun hi jong le, thil dang hi, akisumil thei. I kipana ho hi, kipana sangtah ho le, lhasetna sangtah ho hi, akisumil thei pu, min le pen. Ajeh chu, i lunga ang ho hi, i lunga cheng hi, i lungchon lou phat le hin, hiti ho a hin, thil tampi. Tahsa thei lou a, lhagao a dinga jong, la kana, tahsa. Lou jong ni, chan chin ni, na chin ni na jong le, na lunga no ma chin pa ko ni, chin ka si. Ka cha kong lou in, hiu le ka din kong in, nan sunga. Na te pi le, na te pu lung chu le, na yi lung chu le, te jong le. Sa le langa, na che le na pu hu, ai lung le, in sa le lang pi le ko. Na ra ha, na nung sang ai, lang kan na chin ko le. Hichu ai phat le, lang kan na si ding a. Tahsa jong han khat na ni. Lhagao a jong han khat na ni, si na kan. Vai le, ti tan ti sei jong le, tu na hi. Phat jong sot tan, ui jong ki ti tan. Atu ho ni tu han, si se ho ni tu sa sa ya va tu. Atu ho le na hi. Jing ka pu so na tu ke le sa ni. Sa ko tan. Yo jong si tu na. Ni pa hi na, ti jong le. Kipa ka sei na, ka sei lou na. Nangho jousen tuna hiche insung nang lim nau le, na welcome nau hi. Sana rang ka cho ding le, keiho ka cho ding. Ahivangin, ngailutna jal ahi. Hiche ho jouse, nang jouse ma, kipa thu sei nangho jal in ka cho. Hiche chu chai tang le ka kipah e. Chaina lam chana boi lam lou hina, ipi uva Pathen thangvahna nei pen. Chule tuni sa hin jongle, mipi te ho, chanu naonu ngailutna jal a, thon ho, koima pot tha mu hila program te ho lolhing tah a, i khom thei jal uvin, nangho jouse chunga i vel in kipa thu kahin sei e. I lhadohna la, houbung number 202, Jesu min kigop jing e ti chu, i bonchan dingin nasa khom uvintin. Lhadohna le ningtui don tia taona, Reverend Tongmang Haokip, MD Pastor aman nei ahi. Ngailutna sangpen a eina ngailu jing le, Eiloiset kit in, themhim katao kit in, ka Pathen. Tuna ding phat kasei tauvin, chan kasei tauvin, tun hikoma kona khandoh ding kasei tauvin. Khan nung, doh nung teu jongle, Pa Pathen nangailutna le, Jesu Christa nalungsetna le, Lhagao Theng umpina chun, keiho le vannoi a tahsan chate jouse hi, ka Pakai Jesu Christa mithengte puiya tokahsen, tule tonsot, tonsot gei peh tauhen. Amen. Pathen loupi lenpen ka ngai von choi. Pena pum theng nikho ahung ta. Kol ni ahung sotai, sing sung kikhenna ding. Lungmong in pheiphung son mai ta. Na chun na jon, na laijon ngai chengin. Ka nao hi damsel chan si mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Nunga chingpi te kha nia, decoration bol a, alo la, hoi ke ma jao nunga bol ma hi ve. Simtil a phat pa, thin thu doh nu le pa. Tunin na pen na chun na jon na laijon ngai cheng. Dalhan na jon dai na ngai phung lai chang ding. Na dehna khang se lung hei thim o ka nao ngai. Na chun na jon na laijon ngai chengin. Ka lhau pe damsel chan si mai ta. Christian insung simdoh dingin Pathen in phattheina boh tahen. Khangjing hung thou leng somai kim nan tem. Somai kim taponte ka ngaipipi vaimo tange. Vaiang mun a kikihe, insung a kikihe, ijakai a kikihe. Chavangphai khosung a, houbung sung, ahilouleh khosung, ijakai thina metna henna ipi jongle. Ka metchah pen u, Chavangphai kati. Hinla akikivet nai le chun. Ling khat tabang a chu kikimu tho hi. Hijong chun cha li cha nga kinei tah vang a chu. Hijongle ama hi chapang pha khat chu ahin. Chapang ho jousen jong koi po Solun ati u ahi. Hitabang ka naonu Chingpi toh hin. Dan chenga kichen ding a kihoupi nan pa hi kei. Amani kom tah a chu kamchang a kiseidoh lou vang chu kipana nasatah kanei. Hiche jouse kagel a le. Tuni nikho hin, hilang side a ding ka program u kachai tauve tuni. Khulanga vang chu vani. Van jongle ijakai chu gambih pastor ahin, chule khosung haosa upa ahin, deacon board ahin, houbung lamkai ahin, ijakai chu guntup sa hi mai thei ta. Ipi hijongle, program ijakai ho jouse chu Pathen jal a ilolhin uva. Amani jong mailam in kho a, Amazon te kachanu uvin jong, kanaonu uvin jong, Amazon te lung atoh a, hitabanga chu, inchen hoisel a simdoh pa chu keiho a kipana ahi. Men le mol sei thei jong kahipoi, hijongle, men le mol seina a chu, ka angai a kipang ahi, ahi ti khat ti ti chu kihe, neocha cha chu kihe, ahinla abon a kihe lou. Hijongle tuni lha chu, Kanaonu Chingpi le Solung chungchanga, ichin sunga dinga chu, ikigon nau, ahilou le tuni lha a, man le mol isei nau, bitupna, inei nau achaina tah a chu, insunga, ka insung u, kabah kai khat na chu, mi upa khat kati uva ahile, hichea chu, thil ho jouse chu, seilou ding kati le, akipah lou toh kibang ahi. Hiti a chu kakipah e, hitabang program ho jouse houbung program nang kichai thei a, kachapun nang hoitah lhah doh thei a, insung mi hin, tu le be hin, chule tute ho jouse nang pan alah thei a, alang alanga ikisuhto thei uva, ijakai ho boina hahsat ni macham lou hela, ikichai thei pau hi, kakipana jal a kahung dingdoh ahin, seikit seiva lama le Pakai minin kingaidam u hitin, mailam na program ho jouse nang nahon jong Pathen jal in lolhing teuvin ti chu kasei nom e, kakipah. Chingpi insung miten, kipi kan ti ham. Kan ho chu amasan in didoh amasan in. Chu pha lou le. Anite, thilpeh le peh nom lou, ba chu ban ban. Tun kan di ho jouse chu. Jongle, nikhat na sei bang uvin, i custom jong i behseh lou, i chepi khat u het um jijin na. Lamka langa chonbol u phat le, pon kipe tu dong ha bol doh ji. Jongle chi pon tin tulai hon ngailut thil pin gel u tin la. Ahoi lou jong chu i gel lou ding. Tin tin, ipi jongle, khulanga, inu ho hung kito uvin tin kihong sun. Alom lom sun themkhat kan gong u. Ipi jongle, ipi amin bou kijih na, koi hi tuja, koi hi bia, chu kisei poi. Amin ho kan sim lha lha hi. Hung ding lou, hung ding kan tin e. Jangpal le Hoikim, a u nu le upa, hung ding lou masa na no. Aban le, Jang le, ai, pi ham ma hi. Ka neo na. Do hanu. Amo he kop kop ni kan. An nei pi jong hi dan he. An na a di ko ka te. A le kha nan sa he. Bol ke he. Aban le, Jammang. Ka ko ko hi a kop kop hi dan he. Pon chang lou si si chun kot na pe ji ji. Aban le Jamgin. Aban le, Jamsei. Ha? Lamphai. Yo, Gambih Lamphai bou cho. Aban le, Mangjang, ama vang kahi hok je pui le kilom. Hong sa ke hi so mo tu e. Aban le, Pausei. Bepa. Bepa, Benu. Ani sum, Bepa. Ani sum ti ding. Bepa, Bepa. Langpao. Langpao. Tubul. Ni tila. Aban le, Paojamang. Paojamang. Nang khat la. Hen hon thiam pe na he, more hum ki suman he diu chu. Bulang a ni me sa ti. Chu, ke khat hin tin. Aban le, a unu hai tin, hung lan tin, khulanga. Tua pe, pi bang khai na, pi thia lo ma le chi. Tua kan kan hung vin chiam. Sai tin khulanga. Aman ni nu nin tin hom nu hom tan te. Kipa ve. Chi hi be khat na ta in tu hin, numei thil ken hin, numei thil pi khat khat hi bol, i bol diu khat hi am ti. Cho hi, ka pi lo diu, ka ning lo be sen tu la hi. Pi lo diu. Mon ka la, ke koi diu, ke koi diu. Amasapen in, Aban le Fritz, Fritz. Washing machine, washing machine le, hiche hi, gas hi na. Gas hi ani lam huling in atop alapi hi in, hiche, fridge hi, api adin lon un na, ama alapi hi. Aban le washing machine hi anu neo, anu anao nu Israel a nu hin na. Suman thona sopi hi. Tun washing machine le almirah chun. Pasal ngai ta. Pasal ngai ta. Hey, ichi to sumang kute. Apa ni sunga pa Jangthong na topi hi ong. Ai ta hi ka u te ho ka so chon i kithopi a ya ni kha ka chang a ka jo lo e. Aban le Surek kiti khat amin. So sum. Almirah chu na, yo almirah chu apa Jangkholun ahi. Tu cha ho lang vin chu kilo chu ma pan na. Almirah chu. Bona asin na hita. Asin na hita. Me a test bowling tui test. Kasin. Are, nan la ro chu tik bol ta ngai na. Che hen nu lam ho he. Nu lam ho na. Drawer he te. Drawer ti hi. Om ka he te. La ti bol ho. Aba le. Jacket nylon na. Alo, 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 mi lo. Sure, kem ko koina na, bucket nylon nga, glass set nga, electric kettle na, tuisa omna khat, basket atiu thum, jumbo box khat, tap thum, bel sagi, bucket, chi aluminium a hinte sagi, khutcham kong sagi, blanket khat. Chi su hi la kilom e. Pathen lungset in, san nau nu jong. Avang apha ti ding ahi. Mi jouse kichang lou. Ahinla mi jouse kichang lou le, akithu thei lou te ho hi, nang khan kibol lou, akibol. Ahin thu chunga chu, apa te ho, ti ding ahi. sua si si, an tin, na san an chu. Ken jong i wai, kipa thil tin, ken chu i wa, sa, ko ro sa hi. Kei jong, kona ka min, ka in ti hi vin, kua cha te jong, kan ti, nang te ho. Keiho hung u pu vin ka ti, e pa nang jong, ka siam lang pi pi jong, thil u si ho mi. Ti ti vai. Ka, mai wa ti ka tun te. Sunga chu, ti ti. Chan nang, ka ti tin ngai ti, a, ta lam ma hin ma. Ai tu mun chu nga kichen pha ni in, kicha te ni ti. Ama wa Lamka ti ka kimu wa. Ai khonung khoma te yang le. Nang nai, tan sam tan nang pha pha le, ka u te, ka pa te, ya, i khet na ri wa, u te ren ti. Chule, cheva hin, a u nu, Martha, a u nu na, le, a u nu chate khat, masanga kei koma nu min hat neo kiti khat, de hi ama hin, ama jong, khot thei khat, kisem ni suman pin khot thei khat, o kisem e na. Hichang chu hita in. Adang, adang um am? Adang, adang lang ama le, chom khat. Pen jong ti thei hi in. Hi chol ho hi, hi dung vai, vai ni thao nu min, ai vanga, numei sa tha, tu chunga hi, vohcha kin jong. Chapa mang ni to, mo le pi ka hu na. Sa ma le ning lo te tu le ta. Hi chu kan cho mi hin, hichi chu kon a cho ham ti le ka upa ama hin a cho hi. Ama hin na, ama hin a cho hi. Chu hin tin, adang dang dang, apang jong amin. Neo cha cha pa ho jouse jong hi a um in nai vang hi cho hi, asei ju doh jou tapon na. Insunga, tute langa, u le nao langa tamtah in. Ahi ti sen in, naho lah jong le tu chunga hi, kei jong, atheng pen a sei a, keima chang hi nan bol lang hitabang hi, ka jo jong, ka jo lou ding ahi in. Ahi i custom u hi, i pu i pa ten custom u bol hi vet nan le, mi khat jo lal ding hi ni lou hi. Bel khat kiti chu ha jong le kijou hi na, nong kai chu mi gu ma hi. Kong vo jong gu ma hi. Chu agom chan a bol pa hi, kibol lou hi. Ahivangin tun i custom u hi, chung chun i kitat be uvin. I mo le man pu i kihol be uvin. Tu hin, marriage hi jong i kivop te mong le. Aneo pen a sei ding chun, bu ha nia, kivop le chun be kikhui le le, hung tam ta ta lu tai na chong hi, sum liu sa ai bol to kilou tai. Aban le marriage ni le gown ti vang, mipi ti vang, Western style le kit. Ai chong ko tam ta ta le kit ta. Pa no ko le, pa General Secretary pa, Joen Thongsei a jin ya ko, bai tong le, hei choma, a jin tam tam ki bia marriage sa ko, a bu na, bu na hi. An hi cho jouse jong hi, um ahi in. Tuna hi cho a kibol ho jo, kitam ho jouse hi, ka sei bangin, Nangho ma jong kipana kaphon e. Kha le langa, ka u ka naote ho hin, koi koi hin ka chate ho hin, i kithopi uva, tuna hi, kei jong. Mi bol jat ho hi, kibol doh hi jong le. Ipi ham, i chate chunga hin, jat kibol jong le i lung hi a-oi jou poi na. Tamtah pi hin kithanom nom jing hin. Um jou ji lou hi. Ahivanga, mipi ja kipe lou hi jong le. Ipi ham, alom lom mai nai tia kibol pa hi. Lungngai le thei kham pa hi. Kei sanga kon a ipoi, tuna hi, i kithopi ho jal le ti hi, nangho anga kan sei lou hin tin, kan sei lou hin, i ja chu tan tin tun, abana ipi, chi be dam ti chu ka be pan. I chong he mana bol in ka be pa ja nai pha na chu, sim doh ding ma ho, ya kan bol jing ahi. Aban program chu ipi di chi lam man. Kan te. Em tro. Ape pa ni kila. Kei ka kipa. Bon chi kei ka kipa. Tuni kipa ni ahi ta. Pa ni atam e. Be khat kipa. Be khat hisuk. Be khat lunghang kiti aum. Jat jat ni kipa ni aum. Tuni vang hin, pon cha vin kipa. Ti kipa ni thengsel e tin kala. Hitabang insung hung so lou le, in neite ho. Family circle a kona hitabang arrangement hoitah jong le, cooperation hoitah nanei pa hi. Kajui thei tah jong le, kipa um tah chi le ti kamu, kakipah in nangho jong le. Nikhat jong chu kasei jep tan. Hiche insung hi naote ho, iche diu ahi. Koite ham che diu kati. Kagel le, kalung ahel pe le ta. Hiche insung hi kana kihabol pi insung khat. So, gamtin a kona nang um in chulai a, refugee nang um lai ta. Kivenna ding ang kihol e. Jangpui hi underground lamkai ana pangsa hi akiti kihet ding. Aban din kaleng uvin. Hung kichu. Chulai chun MTC akiti. Kei finance secretary kaleng. Kei ti chun na hung kitong in ahi. Abana Jangpui hi promotion kan bol uvin, keima gam mama ADC in kan koi. Kan tong. Keiho loi jong chu nop le dam lou imen khom in SDO hi. KNA SDO kum get kati. Atui, haosa jong kahi, lawyer jong kahi, gamgi lamkai jong kahi. KNA SDO ni la ong vin kati ti vangin, home pa le, lo ko lum. Home ko lum lo. Tin lungset kum get jou chun, President Sunglang e. Ai le kito lum tu tin di cha se le bolin, cha tong tu ki. Hiche nung jong chun, a Jangpu toh kitong khom in, ban kit a. Mamang hi, Samta haosa hi kit. Haosa hi nan kei kan ten kit, katong khom kit pe. Ui pan jun na me nam kihe. Chulai val lai a chumi tulai kikhop le tulai kimuto hi thil chu me. Chulai a chu i kimutopi chu sang tah tah kimuto hi. Iti kihu dam, iti kiven dam. Gel pum pum a hi, i lunggel jouse tension pum a chu i kimuto hi. Kingailu tah chu. Kiti hi dong kimu le. Min nei pa jong hi department khat a kahung kilo. Asot ki kan tong khom. Chulai chen Swami upa ka kam jong hi ka department ho le hi ki. Manipur sunga department la la. Vangset um pen kiti le. Seiva hin tin. Ahivang a la. Mi ka phai u poi. Oya la chu kihol loi, oya vangset loi kai. Min oya i tiu. Ka mu ya lo mi phal. Tabang khat. To ha sa mun position mun khat chun sot ta na ma ho chun bel kana ki. Iti chun, iti het chin mama. Chavang phai a, family a, ka kihet ti la, ka kihet chin family ka ding ka ta. Ka jong ka kivop ti jouse toh kana kingailu. Ma, hi toh ngailu. Ni lo hi be kilhen. Be kilhen toh a pha pha e. A be pan na sa te en sin hen. Intelligence. Ani, chu pum chu anan. Hiti chun anan tong to, tuni hung cham cham lai. Ala anomsa. Hila ho che ala anomsa. Ai ti na hung hitabang. Mo kilong a, mo kila a. Hitabang a, kipa ta a, ka ka che chen ni. Boina umlou kiti, am behseh. Abang hi, akipat hoi sial sul, akimlai le boi, achaina hoi. Abang la hoi hoi, achai kon ta le boi. Hiti hin aum e, akilolhin na na vang kisem to le la, kilolhin ji. Tu chunga vang tu, Pathen a pangin, naote ni jong hi, Pathen a lungset ana hi kati ahi. Aman mipha hin te ding ka tahsan. Solun jong, keima het dol in, asetna behseh kan het poi. Kei dinga ka tu ahi, anu hi ka ni ahi, ka tu ahi. Chule, nao jong hi, naonu jong hi ka mu dan in, theng tah, theng tah na, kup behseh lou. Mi khat ka mu. Hijeh a lai Pathen in, Pathen bol lou ding ka la. Hiche toh lhon in, akom akai in. U le nao a kon in, kithopina khat kibol tamtah nan pe. Ei mi ho neo jo khat chu, hitabang a kin chu na in chen doh lou le, tangte a ta dal mang thei ti he, ya. Kan sei in, ama, avang pha ve ti, sei nom ahi. Khonung jong le hitabang a hi, i khosung uva jong thilpha um ding a, insung uva jong um ding na ding in jong ka dei. Jong le, hiche insunga, na kingailut nau le, jong le nang pankhom nau thu jong chu, pai ka sa. Insunga in, ai ta nge kiam behseh. Pathen lungset a keiho ka chan thei uva. Hijongle, nangho chan ngai ta jong, kei hi ngai ta hi, ka mu vang pan thei e, amasan Pathen kan thangvah e. Hijeh chun tute ho, mi lungset nau hi, le tu hai thil ahi ta. Mi lungset nau le patu nau te ho hi, sei jou jai te hi lou hi e. Vana i Pau Pathen koma hi, toh khat man, lungset man hi, non, kisan dei deu a kan phondoh ahi, phondoh jia, kisei thei hi, Vale Pau, thina khat, hi kan yam ya hi, tuna hi, sei lou le kati le. Ima jouse hi asei thei mo, chate a jong le, isei thei jong vanga chu, ibat le, apa te kam jo te ngai se u hi tin. Hijeh chun tu chunga tu chunga lungset nau kidang in, Pathen phatthei bohna tamtah in kan ti le, Lhagao vangtah sopi jong ti jong, Lhagao an jong tamtah ni bol ti le, tahsa in chen doh na ham sa jong ni bol ti. Aban kila, aban hi am to ni pu te ni kan ti u hi. Ti tu hi, sei ding, kisei le tamtah kisei lou hi ti, phat sa da ni hi ti, tu phat sunga. Kipa thu kon lou ding kati le pu te ni bol lou hi, ka kipa lheh jeng in, ni chun kipa thu tamtah, ka seina sunga hi, seikhel tamtah ka nei ding ka kitahsan, tamtah jong ka kai min kingaidam u hitin pu te ho, kisei kha nau, keiho dinga jong phatthei ka channa ding, nangho dinga jong phatthei na channa ding uva. Kan sei uva nang, vana Pa Pathen in kibol tau, tuna, na in kitau hin, kipa in. Amen. Ahin ken kasei ni khat ahin kipah tah in. Jingkah le hin, chua hi, mi kilom pi in, mi te ho. Ai, ho kit na hin, chua hi, jingkah le, ei chala vai in. Ai, le an ni na a. Na wa jinga jing ngai ta jing in, ka kan bu ba hi. Na wa nunga hi, insung mite ho, ni hen ta kam ti si. Ni bol na sa na na si. La ro na ni bol ta. La la phat mang ti, a to mong ti na. Yo la a. Taona mang ding. Kan si. Pasal tamte hi, numei kikehna hin, numei tamte hi, hing tamna hi. Hichun, numei ahung tam phat le, ahi na ve a ka insunga ra, hing le kom hung tam hi. Hichun, hing le kom kiti hi lang kan. Masang in lam kati ka, tu nang atam loi kimu kihet le na, tu na ka sai. Akimuto lou, akimuto lou, ta akimuto ji chun. Keiho hi chi tabang ahi, chi chi ti hi la khan na. Higen thina lhasetna um jong, lam tah pi pa akivet ti ti. Kan ti lhasetna hi, akipa ti ta hi. Kasi. Kisei bang din, ajo la, pui mun dong jong le. Vaikon ding pa hi, tun la ama di pa, adi pa. Ai. Hom kai, digital na hi, vaikon pa hi. Jiva hi kata ni, kati ni, ni si na i ni mo. Pat chom chai tu ko ma si bo mo. Hasan pa ni tin, pa ni kati na ba ni. Yo, ayu si na ni ba. Kikhel tu di hat ni kati. Leiset nan nangin nachate nangailu. Tahsa lhagao a kati nei bu jong. Kapu kapa uva pena nangma hephalou teng Pakai tu panglang uva keiho. Nangma kahe nua teng le. Tu le cha, tu le nao hi, hekom hi nei hi Pakai. Keiho a pu neilou a nangma thi a kachen u kuma kipa. Tunin jong. Masang na kihe tu ni. Tunia kona chanu le chapa ya la hi. Tu le cha hi la kom le nao hi nahi Pakai. Agu a thona kile uva. Kingailutna le, kikhosahna le, nanga kona phattheina ho hi, kile ve a hi, chang tu ding nang ni kasei ka, mihem kahi, mihem a kona kasei ka, kun kuma te ho le Pakai. Kabol khel lou si hi, kingailutna kanei uva. Kingailutna kona nangma chamna lengpa ne, chamna kipana vai. Kati nei bu kun cha kata, piu na cha, cha kasei ka bu cha. Nanga kona chen pha ni lo ya lo. Hichu a i Pathen ngana lo hat ni ka ta ka ta. Amen.